Maisa de na baka singoroi. Sinaweda, singoro, sinaweda. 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 Baka singoroi. Sinaweda, singoro, sinaweda. De na baka singoroi. Sinaweda, singoro, sinaweda. De na baka singoroi. Sinaweda, singoro, sinaweda. Gamasis gama woyoi tutu no doi. Gamasis gama woyoi tutu no de. Oi, sam gamasis gama woyoi tutu no de. Aye. Ai, sam gamasis gama woyoi tutu no de. Gamasis gama woyo tutu no de. Gamasis gama woyo. Singama woyo, tutu no de. Ai, Sangama si Singama woyo, tutu no de. Aye. Ai, Sangama si Singama woyo, tutu no de. Ngama si Singama woyo, tutu no doi. Ngama. Obla o, obla e, obla ala pipli obla. Obla, obla, obla ala pipli obla. Obla, obla nomo, obla ma ala pipli obla e. Obla, obla, obla ala pipli obla. Obla baya, obla nomo, obla ma ala pipli obla e. Obla, obla, obla ala pipli obla. Obla e, obla ma ala pipli obla. Obla, obla, obla ala pipli obla. Bari odi baya, bari odi nomo, bari odi ala pipli obla. Odi, odi, odi mensen, goeiedag, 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 goeiemorgen, goeiemiddag, goedenavond. Mi e bari odi, mi e taki odi na nen fu tata. Obia, obia, gado fu gado, konfo fu konfo, kabra fu kabra, profe fu profe. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu liba, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana, e bari odi gi iniwan bigisma san de a lontu. Èn mi e bari gi den bigisma fu unu wan bigi odi, san tyari un kon fesi a tv, a radio, a telefoon. Mi e bari un alamala wan bigi odi ini a sonde bakana disi, 13 oktober 2024. Mensen, odi, odi, lespeki grani, lespeki na mama fu obia. Ya mensen, ya mensen, lespeki. Na lespeki san un mus abi gi a nana tata. Èn gi den konfo fu unu. Èn bribi na ini den konfo fu unu. Èn lespeki gi iniwan san de a tapu a grontapu san un e miti, a no fu trobi, efu a pikin of a bigi, a lespeki dati un mus abi, èn a lobi dati un mus abi, brada nanga sisa. So mi e bari den sma pe na Sranan kondre wan bigi odi, Masi Perotti dape, anga Roni Fiyan tapu, Pat Fawani Karape, a no Pat Fawani, Indira Gandhi, na Kennedy Highway dape na Parapa, un e taki Parapasi, leki fa un alamala sabi Parapasi, dape a kilometer 38, mi e bari mi mama bigi odi, odi, odi fu dya, da ini Jersey. Brada, sisa, èn mi e bari ala sma pe na Para, Koroni, Nickerie, Saramacca, Boven, Brokopondo, Sipaliwini, Lange Tapu, Guyaba kondre, ala den presi dape ini a binnenland, mi e bari un alamala wan bigi odi tide, èn ala sma dape tapu Mopo Java pati, kon miti Lelydorp, kon miti Pontbuiten, kon miti Frederikshulp, kon miti Latourpasi, kon miti Van Kallen, Abraham Zegen, Winti Wai Project, anga Kweeklus, nanga Abrabroki, nanga ala den sma dape san mi no kari, mi e bari wan bigi odi in binnenstad, Paramaribo, Philips, odi, odi, lespeki grani nanga saka, saka, saka fasi. Èn so mi e bari den sma dape in Frans Guyana wan bigi odi, dape Seli Forinke, odi, odi, anga Orlando, odi, odi. Èn so mi e bari den sma dape in Zwolle, dape Lelystad, Amsterdam, Rotterdam, Utrecht, Groningen, Wageningen. Èn Bembre, un alamala dape mi e bari wan bigi odi anga ala lespeki, anga Arnhem, anga ala lespeki nanga saka fasi. En zo groet ik iedereen daar in België. Dape, Orlando, ala sma dape, odi, odi. Anga lespeki, anga in Frankrijk, ala sma dape, Mels, anga den pikin fu odi, odi. Èn a ini tata kondre ben bari odi, odi, nanga ala lespeki nanga saka fasi. Mensen, yu si a voorprogramma, un si den keti, na a brada disi Gili. E meki den keti, efu un abi en fanowdu, un kan bel a brada disi, en telefoon is te bereiken. Tapu a scherm san ben de na fesi, mensen. Mensen, odi, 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 odi. Èn ala sma ben sabi a verjaardag san afgelopen dagen. O, ben feliciteer un alamala anga un verjaardag, anga un prisiri. Mensen, mi verjaardag e kon dadelijk. Trouwiki sonde ga ik geen programma hebben, trouwiki sonde na mi verjaardag. Èn dan mi o poko poko, mi o du ala sortu sani nanga misrefi. Mi wan poko, brada. Sisa. Èn un poko poko anga mi tu a dei dati, mensen. Maar volgende week zondag heb ik geen, a kon fu na wi sani, volgende week is 20 oktober. En dan na mi verjaardag, mensen. Ik word 26 jaar, mensen. Bigi dei, bigi dei, bigi dei, mensen. Boi, mi e yongu, mi e yongu, mi e yongu gwe. Odi, odi, mensen. Èn mi e feliciteer ala sma ya tapu den dei, anga den switi, anga lobi, anga den famiri. Èn den sma san de na oso anga siki of san de na at'oso. Ik wens u allemaal beterschap en kon esi baka na un lobiwan. Èn den sma san e tyari den lobiwan go na sabana tide of den dei san pasa. Mi e kondoleri un alamala anga un verlies, mensen. Odi, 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 mensen. Lespeki, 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 mensen. Mensen, tide na wan moi dei, wan switi dei. Dyaso ini abra watra pe un de, wi e go na ini wan kowru system nownow de. Ma ala sani na soso lobi, na soso fiti, na san a Nana Tata meki a grontapu, mensen. Èn so tide wi o abi en fa yu e sreka yusrefi, fa yu e busru yusrefi, mensen, a wan moi tori. Ma mensen, un mus sabi, fosi yu doro na a pisi dati. Dan yu leki libisama toch, brada sisa, san mi wani taigi un eerlijk anga ala sani. Yu mus lobi yusrefi. Èn yu mus bribi ini yusrefi. Omdat sanede, deze zijn de grote sani san yu leki libisma musu du. Sonten, sonten leki libisma, yu musu tyari change ini yusrefi. Sonten den change san yu musu tyari kon ini yusrefi, a tranga, a bigi. Ma yu musu, efu yu wani de wan nanga yusrefi. Efu yu de wan nanga yusrefi, yu abi libi wan lo sani. Kande yu ben de wan sma san yu ben dringi sopi. Yu ben smoko marijuana of marijuana. Yu mus libi a sani dati weg. Yu ferstan? A pasi san yu ben waka, yu ben waka tumsi hebi. Yu ben de nanga feifi, siksi uma, yu ben de nanga seibi, siksi man. Den sani dati yu mus laten weg. Omdat sanede, na Nana Tata, den konfo no lobi a pisi tori. Èn mi o taigi wan sani, a konfo san altijd o naki bop, bop, bop. A konfo san ala sma e taki, wan lo sma, brada sisa, e kon. Ya, wan bigi ipsiman e kon abi seks nanga mi. Of wan bigi uma e kon abi seks nanga mi. Brada sisa, te yu go na den kwaksafu, den kwaksafu taki, ya, yu mus go poti pai. Of na man san yu de, a musu pai yu. Sortu puu pai? Dan efu a 10 man yu abi, na 10 man pai yu. A no so? A sani na rari kuk. San yu abi fu luku, brada sisa? Leki libisma, leki konfo libisama. Yu abi fu luku san yu e du. Sonten a no fa yu e libi, of yu e de nanga feifi, siksi man. Sonten na a libi san yu e tyari. Sonten, sonten na kon na marijuana san yu e smoko. Sonten, sonten na pasi san yu e waka, furu pasi san yu e waka, a oplichter pasi san yu e waka. No bun. Yu sabi toch, dan den konfo sonten fu meki yu si taki, ei, èn yu sabi taki a tori dati no bun. Yu sabi toch, èn dan yu o denki taki yu o sani a sani. Èn a pisi dati furu den kwaksafu no sabi a sani dati, èn ala sani san den taigi, ya, na a puku, na a puku, dan yu yere toch, den gi a puku a pori den. A puku baka. Nee mensen, a na a puku. A na a puku. Èn dati na wan sani san te yu o busru yusrefi, den pisi sani dati musu poti na wan sei. Yu ferstan? Efu yu ben de wan sma san e waka lati a strati, yu e yowla, yu sabi toch, want wi libisma, wi e geniet fu a libi. Wi e geniet, ma yu sabi te wan ten kon dan yu mus tapu nanga den sani dati. Te konfo naki tranga tapu yu doro no, bop, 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 bop. Ei mi pikin, ei mi asi, luku no. Wi á waka wan tra pasi no, want a pasi san yu ben waka a fromu. Yu sabi toch, a hebi. Yu sabi toch. Èn sonten, sonten, yu sabi san yu sa tu toch, brada sisa. Sonten, sonten unu, wi á lon baka a grontapu. Yu ferstan? Èn dati na wan probleem tu nanga den konfo. Want yu no mag lon tapu a grontapu, a grontapu mus lon baka yu. Fa mi e bedoel? Fa mi e bedoel? Omdat sanede, efu yu wani du sani, mensen, mi o poti mi pangi an yara, un no neem mi kwalijk, a no wan puru redi pangi, a pangi moksi nanga groen ini en, hè? Mensen, a wan moi pangi, mi lobi a pangi disi. Èn mi lobi redi tu. Maar in elk geval, mensen. Ai, ai, ai. Maar in elk geval, mensen. A tori switi. Yu sabi, konfo, kon poti en so. Yu sabi wi leki libisma, wi e libi, wi e libi, ma te a yuru doro, taki konfo, taki no. A yuru doro now, taki wi á busru na asi fu unu. Want a fasi fa a asi e waka, èn a yuru doro taki a asi fu unu mus de tapu wan bepaalde level. Ma a level fa a de now, a no de. Yu ferstan? Dan now dan san mus pasa? Dan den man o tyari boskopu kon gi yu. Èn den boskopu sonten, sonten na krin boskopu, ma kande yu leki asi, yu no man ferstan den boskopu, dan o fa yu e du? Hoe doe je, mensen? Yu ferstan? Wan linga mopo a finga, bika a no fi, a finga santi fu en. Ma ya loko wan, mensen, wi e go doro. Ai baya. Mi poti en na wan tra finga. Ma ya loko wan, mensen. A sani de so, taki, Sonten wi leki libisma, un no wani, un no wani du sani, un no wani arki. Un no wani arki san den konfo e tyari unu go sori. Want wan pisi, mi o taigi wan sani, mi o dringi so stroom. Na fa den kari a sani disi, lemki watra. Ya mensen. A sani de toch. Sonten wi leki libisma no e arki. Ya. Un no e arki èn un no e volg. Un no e luku. Want un de bezig nanga a grontapu. Un de bezig nanga a grontapu èn san e psa, te un de bezig nanga a grontapu, neks no e go ini a tonton. Neks, neks. Yu ferstan? Neks, neks, yu e kisi a boskopu, a e mopo fu wan yesi go na tra sei. A e mopo fu a ai, a e tan a dati sei. Èn yu e luku, yu e si, yu e tapu yu ai baka. Èn furu furu fu unu, brada sisa, te wi e si, un wani tapu un ai snel. Un wani tapu un ai snel èn un e luku a lontu efu sma si san wi e si. Ma sonten, sonten, a yu wan, yu kan de nanga feifi, siksi, 10 sma. A yu wan si san yu mus fu si. Den trawan na sei no si. Èn a yere san yu yere, na yu wan yere. A smer san yu smer, a yu wan yere. Daarom mi e taki en altijd. Te yu yere, te yu si. Toch, èn te yu smeri. Libi en gi yusrefi. No go bla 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 anga yu mofo. Omdat san ede, den konfo gi yu a smeri, den konfo gi yu a yere, den konfo gi yu a ai fu si. Oké? Èn daarom, sonten, sonten, na sani te wi e si, un lobi luku, want un wani si, even mensen, na tyin, san mi e poti gi mi lepu, no lepu wan du trouw. Sorry mensen, na mi du a sani disi. Ya mensen, un no neem mi kwalijk. Èn a sani na wan bigi problema, want dape toch, te a konfo e kon sori wan sani, dan yu wani luku efu trawan si, of yu wani meki trawan sabi taki yu yere wan sani. Ma na san e go. Te yu yere, a mus tan gi yu. Yu ferstan, yu no mus go blabla. No, no. Libi en gi den konfo fu den sma. Meki den konfo fu den, efu den wani taigi den, meki den taigi den. Ma efu den no wani taigi den, a yu wan. Yu ferstan? Èn a sani disi na wan moeilijk sani. Want sonten, sonten, wi leki libisma no e ferstan. No, wi no e ferstan, un no e ferstan. Yu sabi toch? Un no wani ferstan. Un kan ferstan, ma un no wani ferstan. Èn daarom a de so moeilijk gi unu sonten, sonten, te un mus du wan sani gi unsrefi. Èn daarom a de wan moeilijk sani fu bribi ini unsrefi. Want dape a e kon toch, a bribi san yu mus abi leki libisma, leki konfo. A mus de 100%. Want suma yu o bribi moro furu? Suma yu o bribi 100%? A yusrefi toch. A yusrefi. Want yu mus gi yusrefi a 100%. Efu yu si wan sani, dan wan sma kon taki no, a no disi. Ma yu si wan libisma snapu dape. Ma wan sma e kon e taigi taki no, yu no si wan libisma dape, yu no si bun. Ma dan yu o go dape direct, dan yu o go degedege nanga yusrefi. Èn dati no mag. Yu mus hori tapu a standpunt taki no, mi si san mi si. Kande yu no si, of san yu si a wan heri tra sani, ma mi sabi san mi si. Èn mi e bribi tapu san mi si. Èn dati na wan pisi san yu mus abi te yu fosi go wan busru yusrefi. Te mi e taki busru toch, brada nanga sisa, of sreka yusrefi toch. Dan wi o aksi san, fa, san wi o busru. Sreka wan obia? No, dati yu no man du. Wan pisi yu o du, wan pisi yu no man du. Ma fu busru yusrefi, gewoon leki yu wani gi den konfo fu yu wan prisiri, wan nyanyan, wan dringi, wan wasi. Yusrefi kan du en. Yu no abi lon go na wan obia sama. No. Ma a neiging fu unu, un lobi go na wan obia sama, e denki taki a obia sama na a lusu fu ala sani. Ma sonten, sonten, a meeste geval, a lusu de na ini yu. A no de na wan presi. Èn un sabi, te konfo e waka kon, e bigin sori sani. Dati wani taki, yu mus opo fu du sani yusrefi. 100%. Efu a konfo sori yu, kon teki wan lawlaw boskopu. A tyari go sori wan tafra nanga someni nyanyan na en tapu. Èn sma de a lontu. Dan yu e waka kon, kon fesi a tafra, dan yu e luku a tafra. Hei. Mi mus gi misrefi wan tafra. Yu no abi go na wan obiasama fu du a sani dati. Yu no abi go na basuinker of groot basuinker, wat voor basuinker, of kari sma meki sma kon singi, ala soso, efu yu abi a moni kan du en. San yu wani yu mag du. Ma mi o taigi yu wan sani. A no te a sani bigi, toch, abi waarde. No, no. Wan tyin doifi supu nanga pisi kuku fu yu a du nanga watra, ha, na wan watra, a e meki en na wan bun sani. Ma yu sabi a sani de, na a mofo san yu o taki, na a waka san yu o waka na a dei dati, fa yu o miti den bigi sama fu yu. Èn a waka dati, toch, yu no mag go na wan obiasama. Yu mus go na den bigi sama fu yusrefi. Èn den bigi sama de ini yu, ini yu oso. Yu oso, disi na yu oso, disi na yu eerste oso, yu aski na yu eerste oso. Bika a dape na yu o kan hanka, a dape den konfo hanka. Dati na yu eerste oso. Dan yu mus go na yu oso èn taki nanga den konfo fu yu. Taki: hei, mi konfo, luku mi si so, mi si so. Nana, tata, lespeki, grani, sakafasi. Luku mi si wan tafra na san mi de. Ma yere dyaso, mi no sabi. Teki wan krabasi nanga tyin watra. Yu kan teki sukru watra, yu kan teki malasi. Teki na a wan dati. Dan yu e go. Dan yu e taki: baya, nana, tata, lespeki, grani, konfo, lespeki, grani. Te na den wan san go a sabana fu mama sei, papa sei. Luku mi si wan tafra san u poti dape gi mi. Ma mi no sabi san mi musu du. Ma mi sabi, mi abi mi ede so, so. Mi o meki wan gron nyanyan. Mi o meki wan pinda supu. Mi o meki kinso kasiri. Ma luku, iniwan sani san u wani mi poti tapu a tafra, u seni kon gi mi, u meki mi si. Dan usrefi sa si fa den bigi sama waka kon. Dan kande kaba, yu ben abi wan moi yapon, wan moi kiwna yu bai, sondra dati san yu bai a poti na a kamra, noiti yu weri ete. Dan na dati yu mus weri a dei dati. Dan yu e wasi wan moi switi watra. Yu kan bori eigi nyan. Sma no kon du disi dati gi yu. Efu yu abi sama, a mag. Ma yu kan meki yu eigi nyan. Den man, den kon a sama taki no, yu mus yuru wan sma di mus bori gi yu, no mag go a faya. So tu no wan sani dati. Efu yu no wan sama, fa yu e du? Fa yu e du? Dan yu no go abi en noiti. Yu no go abi en noiti. A no kan toch. Ihimbo, mi o taigi wan sani dyaso, brada nanga sisa. Den kwakzalvers e kon nanga wan lo regels san densrefi meki. San densrefi meki. Yu ferstan? Èn daarom toch, brada nanga sisa, a moi fu a tori toch. Te yu du yu eigi sani, yu sabi o grani, grani, grani nana tata èn den bigisma e teki en, dan dati ook wan sma kon du gi yu, dati yu waka go na wan kwakzalver kande bij. E taigi dati yu bai a heri wenkri kon poti tapu a tafra. Yu sabi o switi a dei dati yu meki yu eigi sani, a dei dati yu firi fala switi baka dati. A breiti san de na ini yu anga den bigisma. A bigi, a bigi, a bigi. A dido dido, brada nanga sisa. San mi wani taigi unu dya tapu a nyan disi tori. Yu e bori a nyan ini a mamanten. Toch? Dan yu e seti yu tafra. Toch? Yu e seti yu tafra moi. Dan yu e go, dan yu mus leti kandra toch. Meki a tafra moi fa yu wani en, fa yu wani en. Bikasi mi o taigi yu fa mi taki, yu mus begi den bigisma, dan den o tyari a boskopu kon gi yu. San yu fa, anga fa, anga fa. Èn dan, te yu bori a nyan ini a mamanten yuru, brekten yuru so, yu go wasi wan moi switi lekker water. Of winsi wan champagne yu go wasi srefi. Na san den bigisma kon poti na yu ede san yu mus du toch. Dan yu e weri moi krosi yu, efu yu wani yapon, efu na wan bruku, wan syatu bruku anga wan empi of wat. Manengre of uma, mi no abi trobi, suma san yu wani poti aan. Dan wi e kon na a fesi a tafra, dan yu e waka lontu a tafra dri leisi toch. Dan yu e waka lontu a sturu, dan yu e snapu, dan efu yu wani bari wan singi, yu e bari wan singi. Efu yu wani plei, efu yu wani yuru wan ben, dati a yu saki. Ma mi o taigi yu taki, drai wan poku. Go na YouTube, feni wan poku, dan yu drai wan poku san yu lobi. Dan yu e meki a poku plei. Dan yu e taigi den konfo, taigi Nana Tata, Nana Tata, lespeki grani sakafasi. Gaantangi, gaantangi fu a dei. Konfo. Te na den wan san go a sabana fu mama sei, papa sei. Gaantangi, gaantangi fu a dei disi. Ma a dei no sai te, a bigi wi e bigi, lespeki grani. Konfo himbo. Luku a tafra disi, a tafra disi a no fu wan, a no fu tu, ma fu wi alamala san de a lontu, san de nanga mi tide, san e waka nanga mi dei nanga neti. Mi e gi un grani di un waka kon nanga lespeki nanga sakafasi. Mi e begi unu, un kon nyan, un kon dringi nanga mi, un kon smoko nanga mi. San un wani tide, tide a un dei, wi e prisiri tide. Èn luku dyaso, den e waka dri leisi lontu a sturu, e taki un teki presi, dan yu e go a wan, tu, dri, sidon, teki un presi. No fergiti yu abi eksi tapu a tafra. Dan a eerste sani san yu o nyan na wan eksi, taki: Ombo, mi baraka, tu bondo. Wi alamala san de a lontu. Mi pikin fu unu, mi asi fu unu. Luku, disi na wan eksi san un de, a konfo san e nyan a eksi disi, baa, un kon nyan nanga lespeki fasi. Yu no mus kari a nen, himbo, no, no. Dan yu e nyan a eksi, wan, tu, dri leisi nyan a eksi. Efu yu wani nyan ete wan, a no trobi. Dan yu e nyan iniwan sani san yu fii tapu a tafra, yu e nyan. Te yu nyan moi, sari, efu yu wani smoko, yu e smoko, efu yu wani dringi, ala sani yu wani du. Te yu nyan moi, efu yu si sma de a lontu, taki ai, un kan bigin nyan. Ma yu mus nyan fosi, te a sari. A so den e teki tyinso, poti preti, kuku disi soto, poti na tafra pe yu e sidon. Taki baa o, luku dya, den wan san de. Den wan san de a lontu san waka kon, luku baa, mi gi un dyaso. Want un sabi, konfo de a lontu, sonten sonten den no e bari koko. Ma famiri konfo dape, disi dati, dati e waka kon kon luku. Yu ferstan? San yu no e si, yu bribi, dan yu e du dati. Te yu nyan moi, yu si taki a yu wan opo, dan yu taki baa o, Nana Tata, gaantangi. Gaantangi di yu seni ala den konfo kon. Konfo, mi bala. Gaantangi fu ala sani. Te na den wan san go a sabana san waka kon, gaantangi, lespeki grani. Gaantangi, gaantangi. Iniwan sani san no go a leti, san no lobi a ofu san o kisi ati baa, sama no mus kisi ati baa, no. No. Efu wan sani de san mi no sabi baa, un tyari baa, tyari kon koko kon mi sabi. Dan mi sabi sama fu waka. Yu ferstan? Dan yu opo wan, tu, dri. Dan yu kan du san yu wani. Dan yu kan kon baka nyan manyan. Yu kan kon baka nyan omeni leisi yu wani. Baka 12 yuru a nyan dati, no mus nyan moro. 12 yuru a neti. Yu ferstan? A so a tafra dati de. A so yu e du yu tafra. Yu ferstan? A no den balaka, den bigi bigi sani san yu e si san sma abi, ala sortu sani. No. Na pikinwan, na bigiwan. Want yu kan abi wan bigi tafra langa fu dya go tan, fu a Latour go tan Pont Buiten. Yu kan abi ala sortu sani tapu, ala sortu kikibun yu e si tapu son tafra. San den man e poti post tapu Facebook nanga YouTube. Yu mus aksi yusrefi san yu psa dyaso. Yu ferstan? Dan kande a konfo, den konfo, kande teki wan of tu sani nomo fu a tafra, neks moro yu no teki moro. Neks moro yu no teki moro. Dan fu san yu e du a sani dati? Want mi o taigi wan sani. Yu mus altijd leki asi waka go na den konfo fu yu, aksi den. A no obiaman mus go taigi bijna 20.000 sani san yu poti. No. A kan taigi wan, tu, dri of kande fo sani. Taigi san yu poti. Ma de rest san o kon, of kande no kon, na den konfo. Èn efu den konfo taki yu no poti tyen, yu no poti banana, yu no poti, san den man e poti? Tyen, banana, apra, ananas, ala sortu sani yu e si tapu a tafra, yu aksi san yu psa dyaso. Suma nyan den sani disi? Hei. Brada, sisa, mi o taigi wan sani dati. Sonten, sonten yu abi fu luku den, luku den, denki taki san yu psa dya. A so yu e gi wan konfo wan tafra. A so yu e busru yusrefi nanga pisitori dape. A tra tori, a tra fasi de. Na konfo, Tyari wan bos tyari go na wan presi. Èn mi o taigi wan sani dyaso. Boskopu, sonten wi e taki dren. Na ekte. Na ekte, ekte. A no taki na visioen, na ekte a e psa. Ekte, ekte den sani disi e psa. Omdat san ede, brada sisa, un no prakseri taki mi e dren. No. A konfo e teki yu tyari gwe go sori sani. A e teki a yorka tyari gwe. A e teki en tyari gwe go sori. Luku so, luku so, luku so. A kan tyari go a wan pranasi, yu m'ma pranasi of yu p'pa pranasi. Of yu gran granp'pa pranasi a tyari go. Want un kon mi o taigi wan sani, brada. Famiri bigi yere. Sonten yu e prakseri na so, want efu yu luku famiri, yu luku yu m'ma sei, yu m'ma famiri, en p'pa famiri, en granp'pa famiri. Brada. Wan sonten, sonten konfo, obia, no e bari kande na mi p'pa, granp'pa, of mi, omeni generasi na baka den obia anga den konfo e waka kon. Dan sonten, sonten, fa mi dyaso, di mi bari kon na pranasi. Di mi bari fesi den omu fu mi, den no sabi a obia disi. Den no sabi titi. Omdat san ede, a no wan obia fu san den sabi, san den kon leri sabi, of san den yere. No. Daarom sonten, sonten wan lo bruya e sa. Kon libi a pisi tori dati. Dan mi o taigi wan sani tu, brada sisa. A dido dido, te yu kon, taki te yu mus busru yusrefi, yu mus bigin, te den konfo e waka kai yu, start busru yusrefi, yu mus bigin busru yusrefi. Yusrefi, yu no mus lon go na obiasama. Bikasi a ten san yu e lon go na obiasama, na lasi yu o lasi. Te a yuru doro, taki yu mus waka go na wan obiasama. Pardon mensen. Dan den konfo o meki yu waka. Dan den konfo o meki yu waka. Èn dan den konfo o sori yu pe yu mus go. Èn daarom toch, brada sisa, te un doro na wan kwakzalver, dan unsrefi tyari unsrefi go na kwakzalver. Na unsrefi tyari unsrefi go na kwakzalver. Mi e taigi un dati. Omdati sonten wi e prakseri te wi e kisi boskopu lon go na wan kwakzalver. No. Luku wan sani san mi o sori un dyaso. A konfo tyari yu gwe. A konfo drop, saka yu ini wan pranasi, a wan opete tyari yu go. Sonten a opete tyari yu go, ma san san yu mus du, a no fu a opete. No. Kande fu wan apuku, kande fu wan dyaini, of kon wan ingi, dan o tyari gwe, o tyari gwe. Yu ferstan? Dan a tyari saka. Te a tyari saka, dan yu doro, dan yu si wan bigi bigi prapi. Ma ini a prapi di yu luku, soso wiri dape. Soso grun wiri, neks no dape moro, soso grun wiri. Ma dan yu e luku. Ma dan wan manengre tnapu. Dan a taki: "Ai, mi boi, doro now no, now pasi doro no." Dan yu taigi en: "Ai," dan boskopu koti, bam. San yu e du? San yu e du ini a pisi dati? Efu yu no sabi, teki yu krabasi nanga watra. Dan yu e aksi san yu si. Èn dan te yu aksi, te yu kisi a boskopu tu, èn te yu aksi, yu mus arki na yu firi. San yu firi e taigi yu. Dape a boskopu dati, a konfo e taigi taki yu mus wasi wan watra. Dan yu mus piki ala wiri, ala kondre wiri san yu sabi, of yu no sabi, go na wan bigi sama, go na wan sma aksi fu den wiri. No, tide, vandaag den man e seri wiri. Dan yu e bai, of dan yu e, efu yu sabi, efu yu no sabi, aksi den konfo taki: "Baya, mi bigi sama, un sori mi soma fa mi e kon na den wiri, bikasi mi no sabi wiri." Èn fa mi dyaso de, brada nanga sisa, mi no sabi wiri leki libisama. Leki yorka no. Mi sabi wan tu dri of wan fo, mi no sabi moro. Omdat sanede, a no mi e du a wroko. Èn yu, a no yu e du a wroko tu, a no yu e du a wroko. Dan yu mus aksi den bigi sama, hei, un wani tyari mi waka go piki wiri. Dan sonten sonten den konfo e tyari yu go waka. Dan yu go piki yu wiri. Sonten sonten kande na feifi wiri yu abi fanowdu. Sonten na fo nomo yu abi fanowdu. Ma yu mus sabi, san yu si na soso grun wiri. Yu no mus go denki taki ai, mi si, Yosua ben wasi wan wiri. Dan mi ben si Ricardo ben wasi wan wiri tu, ma ben de wan, mi no sabi sortu wan tra man. Ma mi si a poti wiri, a poti orgeade, a poti drift, a poti pemba, a poti pompeya, ala. Mi o go du den sani dati tu. Yu fowtu. A no dati a konfo sori yu. Èn dape furu fu un brada nanga sisa ben go verkeerd. Omdat wi e tyari un ede go naki na wan tra presi. Wi e go luku san wan trawan gi, of kande yu go na wan kwakzalver, of wan obiasama san wasi yu wan watra, ma watra san a wasi yu, a no a sem watra san den bigisma fu yu e sori yu. Dan yu no mag go na a, want yu sabi a sani fu unu, brada sisa. Na a ape san wi e, na a ape. Na a tape, a recorder san wi e play. Bika un si en, un yere en, dan wi e taki en. Na leki a Kromanti, na leki a tongo san den man e taki, den man e taki Kromanti. Na leki a tongo san den man e taki, den man e taki Kromanti, ma a no Kromanti den man e taki. Na soso rosoi den man e taki. Mi e taki en dati. Mi e taki en. Yu ferstan? Èn dido dido, efu yu e go na a ape, yu wroko san yu o du o waka verkeerd. Èn yu no prakseri, ma mi no man du en, mi no man taki. No, no, no. A negativiteit moet je nooit op je terugroepen. Yu no kari en. Yu pusu en, yu taki, ai, mi o du mi sani misrefi, ai, mi ganga, mi tranga. Mi man du en, mi man busru misrefi. Èn leki fa mi taki, te yu busru yusrefi, na leki te yu bori wan nyan, dan nyan no switi bij, ma mi taki, ai, a nyan switi. Yu ferstan toch? Ma yu wan lobi a nyan. Want a man switi bika yu meki en. Toch? Yu suma taki a nyan switi, ma yu taki, ai, a nyan switi, ma a nyan switi gi yu. Omdat yusrefi meki en, yu teki a grani, den konfo teki a grani. Èn so yu mus gi yusrefi a grani fu meki yu watra na a fasi fa konfo sori yu. Yu no go du en tra fasi. Èn te yu waka pasi dati, dan yu o si. Yusrefi o si taki, ei, di mi wasi yongu, mi e firi so bun yongu. Èn a no taki wan dei yu o firi bun, leki te yu go na wan kwakzalver, a wasi wan leisi, tamara mati yu firi bun, tamara yu bigin kisi ati. Èn kande a sem dei yu kisi ati tu. A sem momenti san yu e wasi yu e kisi ati. Yu skin e bigin krasi. Ma te yu meki watra, yusrefi, yu wasi bun, yu bosu, yu taki mofo. Èn a mofo, a yusrefi e tyari a mofo kon, den bigisma, nana tata. Yu musu taki nanga yu mofo, yu mus aksi. Te yu no sabi, yu mus aksi, ya te yu aksi dan yu o si. Un no frede, un no frede unsrefi, want wi e frede unsrefi. Wi e lon gi unsrefi. Yu no mus lon gi yusrefi, brada nanga sisa. Un no mus lon gi unsrefi. Un mus brasa unsrefi. Lobi unsrefi. Dan un sa seefi si. Dan yusrefi o si pe den taki o taki. Den mofo san o kon fu taki nanga yu. Yusrefi o skreki. A eerste watra san yu e trowe na yu tapu. Kande kon fu bari ede direct, a bigisma bari, wan fu den bigisma bari kon na yu tapu. Kande a no bari, hei, hei, hei. Yu e bigin firi, yu e drai, yu e waka slow, yu skin hebi. A dape a bigisma de. A no siki yu e siki, a no weri weri. No, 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 no. Na den bigi sama. Bika sonten, sonten, unu so de a lontu, brada sisa, unu sabi te konfo de a un skin. Ma meeste konfo te den de, te den waka kon, sonten, sonten, a skin e firi hebi. Yu lesi, yu e waka, a yesi drungu. No panik. Sribi e kiri, no panik, no go sribi. Enigste san yu abi du. Baya, odi, odi mi bigisma, yu de a lontu, baya, lespeki grani. Efu yu de a lontu, baya, seki mi ede gi mi go so. Dan a bigisma o seki ede kande. Of a bigisma o taki ini yu ede kande. A fasi fa a bigisma, den bigisma wan o kuutu anga yu. A fasi bika wi alamala abi un eigi, den konfo abi den eigi fasi, ini konfo abi den eigi sabi fa den waka kon na unu. Ma disi na den fasi san den kon. Yu ferstan? Dan a dei dati, yu mus verwacht ala sani. Yu mus opo a dei dati, yu mus opo yusrefi. Yu mus denki positief, no denki negatief. Yu mus denki positief ala ten. Yu ferstan? Èn te yu denki positief a dei dati, èn fosi a dei dati, dan yusrefi o si fa ala sani o waka switi. Yusrefi o si. Èn sonten yu o si marki lontu yu. Te yu o sreki a watra moi, yu teki a teki den wiri, yu busra den, yu masi den wiri nanga yu anu. Den heri blad mus broko broko, no drai a wiri srefsrefi. Te yu poti ala den grun wiri, teki pikinso pemba, poti ini a watra. Te yu go wasi, go masi a wiri. Dan yu taki: Nana Tata, lespeki grani. Mi e begi nanga lespeki fu grantangi nanga lespeki fasi. Sende konfo kon. Fu kon masi a wiri disi nanga mi. Konfo, un kon masi a wiri. Un kon poti un anu, un kon poti un makti ini en. Dan yu e go, dan yu e masi. Dan ini san yu e yere, san yu e firi fu taki, yu e taki. Ini sani. Want na yu wiri, na yu watra yu e meki. Dan yu mus taki taki: Baya, na watra disi san mi e wasi baya, lespeki te na den wan san go na sabana fu mama sei. Un kon masi a wiri nanga mi. Un kon poti un krakti, un poti un anu, un poti un mofo, poti ala sani san un man. A te mi wasi a watra, ala hebi san de na mi musu mofo. Ala sma mofo san de na mi mofo. Mi no e kari negativiteit, ma soso bun, lobi, switi. Te mi wasi dyaso, na soso switi, soso lobi mus opo nanga mi. Iniwan sani san de na mi pasi, maka den, un lusu alamala puru, mi e begi un lespeki fasi. Dan yu e masi a wiri, masi a wiri, masi a wiri. Dan yu e poti watra, want te yu e masi, yu no masi nanga furu watra, yu masi nanga pikinso watra nomo, yu no masi nanga furu watra. Dan yu e poti a man, dan yu e poti watra, dan yu poti a watra sidon. Dan yu mus sabi wan sani tu, brada sisa. Iniwan presi pe yu o go wasi, yu abi fu gi den bigi sama lontu wan tangi. Èn aksi den meki den kon baka gi yu. Mama fu doti, tata fu doti. Mama fu busi, tata fu busi. Mama fu liba, tata fu liba. Mama fu loktu, tata fu loktu. Mama fu sabana, tata fu sabana. Yu mus abi kande, a eerste san yu mus abi, yu mus abi a orshade. Wan blaka biri. Efu yu wani abi tu dri pemba, yu mus abi. Efu yu wani abi wan redi sofu, yu mus abi. San yu anu wani tyari go, yu mus tyari go. Gi a presi pe yu o go wasi. Dan yu e, leki fa mi taki, bigin nanga den wortu disi. Dan yu e taki: Baa, den bigi sama san de na lontu. Nana Tata, lespeki grani. Baya, Nana Tata, luku, yu pikin snapu dyaso. Mama fu doti, tata fu doti, baa, lespeki grani. Luku, mi o kon wasi tapu yu doti. A no fu ogri no. Ma na fu switi nanga lobi. Mi e begi nanga lespeki fasi, ini san san e fadon go tapu yu doti, tyari go trowe gi mi. Ma ala bun mus tan na mi, nanga lespeki nanga sakafasi. Konfo, un alamala san de na lontu, mi e begi unu. Un kon hori baka gi den konfo fu mi. Meki ala sani go switi. Un wai ini makasa wan kon na lontu, nanga ala lespeki nanga sakafasi. Luku, mi pikin fu pikin. Mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu liba, mi pikin fu loktu. Luku, mi anu abi wantu sani san mi tyari kon. Fu gi un tangi, lespeki. Mi no man pai unu, nono, srefsrefi. Ma luku, krin mi anu, krin mi ati, luku na san mi tyari kon. Un teki, trowe go links, rechts, links, go na fesi, go na baka. Dringi. Ala dringi san yu e dringi pikinso. Efu yu abi Florida water of yu abi pemba, tyari kon gi a presi. Taki un teki un smeri switi tu. A so. Te yu de, a no dingi yu e dingi. No, mi no e dingi. Ma na grani nanga lespeki a didon mi e waka kon tide fu du unu, bikasi tide mi o wasi dyaso tapu a doti dyaso. Dan mi e aksi un alamala lontu kon snapu nanga mi. Mi no man pai unu, bika pai, fa mi o pai? Bika a seri a heri grontapu nanga misrefi, taki a no sari, na bigi wroko san Nana Tata nanga unu san de na lontu e du. No. Ma na lespeki san mi abi fu unu. Na grani san mi e gi unu. A didon didon mi e gi unu disi. Te yu du dati moi, dan yu e tyari a watra, dan yu sidon go sidon pikinso. fu kisi yusrefi even. Dan yu weri krosi of yu weri wan pangi, dan yu go na watra. Go snapu. Dan yu taki: Nana tata, lespeki, grani nanga sakafasi. Luku, yu pikin snapu dyaso. Konfo. Luku, yu pikin snapu dyaso, yu asi snapu dyaso. Nanga ala lespeki nanga sakafasi. Na leki fa un sori mi, luku, na watra dyaso mi meki gi unu. Ma mi e aksi unu nanga lespeki. Te na den wan san go sabana fu mama sei, papa sei, un kon wasi unsrefi. Èn un kon wasi mi nanga grani nanga lespeki fasi. Un puru ini fuka na mi skin. Un poti lobi nanga switi dyaso. A dati mi e begi unu. Bikasi mi na un pikin, mi na un asi. Ma di un sori mi, dan mi kon du san un sori mi. Dan di un sori mi, dan mi e aksi unu nanga grani nanga lespeki, un kon wasi mi, un kon wasi unsrefi nanga sakafasi. Dan yu wasi, teki wan krabasi, san yu wani taki, san kon ini ede yu e taki tu. Wasi seibi krabasi. Dan yu snapu, efu yu wani waka pikinso, dan yu kon baka wasi feifi baka. Te yu kaba, dan yu kon wasi puru en. Dan yu snapu. Dan den wiri san tan abra, den teki fu e bigi tapu yu ede baka. Ini skrufu yu e lusu. Poti en na wan sei. Poti en na wan sei na gron. Poti en na wan sei yu baka. Poti en na bakasei. Dan yu snapu. Dan yu taki: Nana tata, lespeki, grani nanga sakafasi. Mi wani taki grantangi, grantangi, grantangi. Di yu seni den konfo nanga den yorka fu mama sei, papa sei, fu kon wasi mi, kon wasi densrefi. Mi e gi grani. Konfo, lespeki, grani, sakafasi, mi e taki un grantangi di un waka kon, kon wasi unsrefi, kon wasi mi. Grani. Mama fu doti, tata fu doti, baa, lespeki, lespeki. Mi e gi grani. Bikasi hebi fadon, mi e taki grantangi di tyari a sani go trowe, lespeki, grani. Èn mi e gi grani gi ala konfo san de na lontu, ala den yorka. Lespeki, grani fu dati. Lespeki, lespeki. Efu iniwan sani de san mi no sabi, dan mi e begi unu nanga lespeki fasi, kon sori mi. Kon sori mi marki, dan mi sabi. Ma mi e gi unu grani, èn mi e taki un grantangi, grantangi, grantangi. Dan yu kan go, dan yu kaba. Dan yu kan go sribi so, yu de kaba. A so yu e wasi yusrefi, a so yu e busru yusrefi ini a pisitori dati. Mensen, un si, a sani no moeilijk. Nee. Ma na a mus de, a positiviteit mus de na ini yu. A negativiteit, yu no mus hari en kon, yu no mus prakseri. Te yu mus du, no go prakseri furu, no. Ei, fa mi mus du disi? No, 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 brada, sisa. No du dati. No denki dati. Yu mus taki altijd, mi o du, na leki te yu o bigin bori wan nyanyan toch. Noiti yu du en, ma yu o proberi toch. A so yu go proberi wasi yusrefi. A so yu proberi fu bori nyanyan. Yu poti tafra. Dangi. Dan mi o gi wan trawan baka. Ete wan, a laste wan. Yu e sribi, dan a yorka, a konfo tyari yu gwe. Ma dan a tyari yu gwe no, dan yu doro na wan liba. Di yu doro na liba, yu miti wan Hindustan man dape, of wan Hindustan frow, of wan granwirisma. Dan yu nanga yu sidon e gi tori. Dan a man sidon, of a uma sidon, dan a e dringi wan dringi. Dan a taki: "Baya, angri e kiri mi yere, san. Yu sabi o langa angri e kiri mi. Ma mi no sabi yere, ma angri e kiri mi, yu sabi o langa, o langa. Ma sha, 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 sha. Ai boi," dan yu e luku a man. Ma a man e taki nanga yu, ma yu e luku en, ma yu no e piki en. Dan a man sidon of a uma sidon. Of a uma e waka, a man e waka. Na sei a liba. Kande a sidon tapu wan fa den e kari en. Kande a de wan boto. Of a sidon tapu wan den sidon fu a liba. Dan a dringi koti. Wat nu? Dape a ingi e sori taki ei. Yu e yere san ingi taigi yu toch. Mi, o langa angri e kiri mi kba, ma a e dringi wan, ma angri e kiri en. Dan sonten na watra a e dringi, ma angri e kiri en. Dape a ingi e taigi yu taki ei, yu mus tyari wan tangi kon poti gi mi. Èn a o taigi yu efu na Kawna, of na Kotika, of na Saramaka, of na Paraliba, of pe. O taigi. Dan kande ini a boskopu, dan yu si yu granmama fu yu mama sei, of yu tante fu yu mama sei, of yu omu fu yu p'pa sei, of wan brada fu yu fu mama sei. Dape te yu bari sosei a konfo mopo. Yu ferstan? San yu abi fu du? Efu yu no sabi, teki krabasi baka, aksi. Te yu aksi, dan kande a boskopu san a konfo tyari kon gi yu, yu si a boskopu kande tu leisi kaba, kande dri leisi kaba, ma jaren. Dan na kon yu taki, ei, wakti, a boskopu mi ben si, yongu. Mi kisi a boskopu disi kaba. Ofa? Èn na sem boskopu baka. Yu ferstan? Èn dan yu now, efu yu kon fende a yu taki na dati, dan yu go aksi den bigi sama. Taki nanga den konfo fu yu. Taki luku no. A sani san un sori mi, na wan tangi un wani. Ma fa mi meki a tangi, want mi no sabi. Efu yu sabi wan sma, dan yu kan aksi wan sma. Ma efu yu no sabi, dan yu aksi den bigi sama. Dan san yu abi fu du? Wan ingi tangi de gewoon gemakkelijk, eenvoudig. Sonten wi e prakseri a wan bigi sani. Niks, niks moeilijk. Den obiasama, den kwakzalvers, e meki yu denki a moeilijk. No. A dido dido mi e taki, yu mus abi a bribi na ini yu. Yu mus abi a lobi ini yu. Yu mus abi a bribi ini ana tata. Te yu abi dati, noti no moeilijk. Yu mus go proberi. Te yu go proberi, dan yu sabi efu a bun toch. Ya toch. Teki kurukuru. Go bai en. Yu sabi san ingi lobi. Kasiri, kasipo. En saba. En bronsowtu fisi. Efu yu wani poti gingerlet, yu e poti gingerlet. Yu poti en ingi sagara, nanga gewoon sigara. Yu ferstan? Èn san yu aksi a konfo ini den dei san e kon, san den tyari kon gi yu, san yu wani yu mus poti ini en. Yu fersiri a gorogoro nanga rood, wit, blauw, yu poti fersiri en moi. Yu ferstan? San yu firi yu e poti ini en. Ma yu no poti lawlaw sani ini en. Yu no poti malasi. Yu no poti cognac. Yu poti a gingerlet, want den e dringi gingerlet tu. A kasiri. Yu ferstan? Yu poti. Efu yu wani poti wan batra watra, yu kan poti wan watra. Yu kan, san kan ini ede yu e poti. Ma dati na den belangrijkste sani san yu poti ini a kurukuru. Yu no fergiti a kasiri srefsrefi. No, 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 no. Efu yu wani poti krosi anga nai, yu ferstan, anga vingerhoed, poti dati tu ini en. Yu ferstan, want yu no sabi noiti kande a e nai nai krosi tu. Yu no sabi, ma yu e poti dati ini en. Te yu go, kon taki a Kotika liba yu abi go. Ma yu no mus go tapu a liba. Yu no mus go tapu a liba. Yu go a soro. Yu go a soro, toch? Te yu go, ma yere no. Efu yu o go tide a sonde, efu yu o go woensdag of vrijdag, dan yu e taigi a konfo taki, bo, mi bigi sama, mi abi wan dei. Mi o kon woensdag, so wan yuru na soro, mi e begi anga lespeki fasi. Waka kon miti mi, bika mi no o kon tapu a liba. Srefsrefi. A no trobi fa. Dan kon taki woensdag a e doro toch. Ma kande dinsdag, dan yu kisi wan firi taki yu no kan go woensdag, yu mus go wan tra dei. No go woensdag. No go woensdag. Omdat sanede, sonten sonten a dei kan change, sonten sonten a konfo no de dape. Yu kan si sonten sonten a konfo mus go du wan sani. Dan a konfo no de dape, dan yu no mus go. Dan yu mus taigi a konfo luku, yu sori mi taki mi no mus kon woensdag, mi o kon donderdag, efu a de so, meki mi sabi. Donderdag yu e go. Te yu doro dape, a neti fu a fesi, yu e sribi anga krokro ini yu kamra, a sei yu bedi. Na sei yu ede pe yu e sribi. Ma te yu opo, yu e bari odi gi Anana Tata, yu e bari odi gi iniwan konfo, yu taki baya, Konfo, luku tide na a dei, kon go a waka. Wi alamala. Bika wi alamala un go dape. Bika mi no e libi no wan baka. Wi alamala go. Kande a dei dati, yu si en hebi hebi te wo. Yu e go, te yu doro dape. Den e bari, nana tata odi odi baya, lespeki grani. Baya, konfo, wi alamala sa de a lontu. Te na den wan sa go a sabana, odi odi odi. Baya, wi alamala di sa de tapu a liba ya, mi e bari un odi odi, lespeki grani nanga sakafasi. Un pikin doro dya. Un hasi doro dyaso. Lespeki grani. Luku dya, mi tyari yu tangi kon anga lespeki kon teki en. A no fu no wan trawan. Ma na fu mi konfo. Efu a wan na kan pati anga unu, dati a de en, ma disi a no fu no wan fu unu dyaso, na fu en. Mi e aksi un lespeki fasi. Anga pardon fu a pisi tori dati. Ma mi e begi konfo. Waka kon teki. Dan iniwan sani san kai yu, yu e du. Dan den dringi san yu tyari go, yu mus tyari switi sopi, writi anga weti, yu mus poti ini en tu. Dan ini dringi san yu tyari go, yu mus opo den, dan yu dringi pikinso, dan yu tapu en baka alamala. Efu yu zeker tyari tu sigara, tu tu sigara, ingi anga den gewoon agio. Dan yu e teki wan fu den sigara, yu mus tyari swafu tu, ma yu poti wan plastic saka. Den sigara poti wan plastic saka tu, yu no poti en fu ala sani, poti en. Dan yu e teki iniwan dringi, dan yu e dringi taki, baya luku bigi sama, mi e dringi anga yu, dan yu e dringi. Wan pikin kop, yu e poti en ini a dop, yu e dringi. Efu yu tyari wan pikin kabrasi, kantina kabrasi, yu e dringi. Dan yu e poti baka. Sigara, yu e leti wan sigara. Dan yu taki luku baya bigi sma, luku mi e smoke anga yu tide, dan yu e smoke a sigara, de rest yu e poti ini en. Dan yu e waka go, dan yu taki baya o, luku dyaso. Yu e waka pikinso tan, efu a doro te na halfu yu kindi. Yu no mus go fara. Dan yu e hori en taki baya o, bigi sama. Lespeki, lespeki, lespeki na mama fu yu obia. Luku. San mi si, a no kori mi. Ma mi e aksi pardon, di a teki so langa. Ma luku baa, mi doro e. Mi doro, mi doro, mi doro. Luku mi tyai tangi kon baa, lespeki gaani. Kon teki yu tangi èn teki en nanga ala lobi nanga switi, bikasi mi ati krin, mi anu krin. Mi anu krin, mi ati krin nanga ala lespeki nanga sakafasi. Dan yu taki o, dan yu kindi. Dan yu teki en, dan yu saka en so ini a watra. Dan yu taki baa o, baya teki baa, disi a fu yu. A no fu no wan tra konfo, ma efu yu wani paati, a de na yu. A de na yu. Èn mi sabi yu o prati, bikasi mi no gridi, èn mi sabi yu no gridi tu baa. Teki baa. Dan yu meki a go. Dan yu luku en, dan yu taki baa o, teki o, lespeki grani. Lespeki, lespeki, lespeki mama obia. Ai baya. Ai u de a kondee baa. Mi breiti, mi doro dya baa, mi breiti, mi breiti. Ai baya, teki baa o. Grantangi, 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 grantangi. Dan yu luku en. Dan yu luku san e psa. Dan yu snapu na weti den gwe. Winsi san e psa a lontu yu. Yu e opo yusrefi, dan yu o si sani. Dan yu o si sani. Bikasi a yusrefi e du en. Èn a yusrefi dape. Dan yu o sa si. Èn dan yu o fii, a mi no taki yu o si nanga yu eigi ai. Èn yu o firi nanga yu eigi skin. Yu sabi pikin. A dido di mi taki. A so yu e busru yusrefi. Efu a de so, taki moro san mus fu du, dan kon wi o taki ai, un du nofo, ma wan pisi mus du ete, dan wi o waka go na sowan sama, wi o waka go na wan obia. Dan wi o tyari go na wan obia. Bikasi kande a sani san yu mus du, yusrefi, kande yu kan du en, ma kande yu no kan du en, èn a pisi dati a wan dipi sani, dan wi o seni yu go. A dido dido, brada sisa, san mi wani taigi unu taki. Te a e kon tapu yu, yusrefi mus waka. Yusrefi mus waka opo du yu eigi sani. No go taki mi no sabi, mi o lon go na wan obiasama. Mi o lon go aksi disi, aksi. No. Yu no aksi yusrefi ete, ma yu e lon go na wan sma, dan fa? Na a sma gi yu a boskopu. Of na den bigisma fu yu di yu abi boskopu? Dan pe yu mus go? Na den bigisma toch. Efu Joe taigi yu wan sani, yu mus go na Joe. Ei Joe, mi no e ferstan san yu taigi mi, yo. A sani san yu taigi mi, yo, mi no man begrijp en. Yu kan leg mi uit. Dan Joe o leg yu uit. Ma efu Ricardo, èn yu na Ricardo, taigi yu wan sani, dan yu mus go na Ricardo. Yu no kan go na Joe, want a no Joe taigi yu toch. A no so? Brada, sisa, disi ben de a pisi fu fa yu e busru yusrefi, kon miti yusrefi. Fa yu no abi fu lon go na wan obiasma efu yu no musu. Ma yu no poti yusrefi leki don. No. Bika yu denki fa mi taki, un alamala obiasma. Ala den konfo fu unu abi sabi. Dan yu mus gebruik den. A daarom Nana Tata seni den kon gi yu fu begeleid yu. Ze zijn je begeleiders. Ze zijn a no ogri. Ze zijn je begeleiders. Winsi famiri tyari kon ini bere. Sonten, sonten den wan e waka leki wan begeleider gi tu. Yu ferstan? Efu famiri sani de nanga yu, densrefi o sori fa yu mus waka tu. Bikasi den wani rostu, den wani rostu. Dan densrefi o sori taki du so, du so, du so. Èn dan yu mus arki. Efu yu no sabi aksi, a dati kaba. Ferstan, brada, sisa? Brada, sisa, disi ben de a pisi fu fa yu e busru yusrefi. Mi e gi un grani, lespeki nanga sakafasi. Te na nana, te na tata. Kon mi bari den brada, sisa na tapu Facebook, YouTube. Bigi odi dape, ya. Ninka Selina Hoogdorp, odi, odi. Robbie Morgenster, odi, odi, grani, lespeki fasi. Loretta Young, odi, odi, goedemiddag. Florentine Bernstein, odi, odi. Misi Diamanti Anna, odi, odi. Dankjewel. Philips, odi, odi, dape na Sranan kondre. Henry Denan, odi, odi. Tangi. Samantha Etnel, odi, odi. Revelinho Gradison, odi, odi. En Minda Kalimo, odi, odi. Sandra Lapey, odi, odi. Fireman Pey, odi, odi. Jim Lawrence, odi, odi. En Lioba Kwami, odi, odi. Kuneti Grani. Dariana Sibilo, odi, odi. Dankjewel. Kringi, odi, odi. Delisa, Delsita Spear, odi, odi, Spear, odi, odi. Jade Cairo, odi, odi. Virginia Loswijk, odi, odi. De groeten uit Almere, odi, odi. Grani, grani, grani. Oi, oi. Ricardo Baumgart, odi, odi. You know, kan je naar mijn voice app luisteren en mij een voice terugsturen? A bun, a bun, brada, mi o du dati. Omdat, let me see. Tide, mi no luku mi telefoon. Mi ben kiri mi telefoon. A no fu wan fasi, ya, mi ben kiri mi telefoon. En esde, san mi du esde? Ya, maar yu fu mi taigi yu toch, taigi un brada sisa. Mi beantwoord wan lo piki, o ten dati ben de, mi denki woensdag. Woensdag of donderdag. Mi behandel wan lo, wan lo, wan lo piki. Maar ik ben nog steeds achter. Mensen, hou rekening even. Ala leisi mi e taki, maar ik ben nog steeds achter. Maar mi e sutu en go. Mi e sutu en, mi e sutu en ala fasi. Ya? A bun, brada, mi o piki a sani fu yu tide of tamara, ya? No, no, tide a sonde. Sonde is mijn rustdag. Mi de op sinds 3 uur mosei mamanten. Melan van der Veer, moeder dape na ini. Swallow, odi, odi, met vader, odi, odi. Nesta King, odi, odi, lespeki, lespeki, ini Tata Kondre. En Selle Gita, odi, odi. Gerda Uiterloo, odi, odi. Harold Baumgart, odi, odi. En Selle Gita, odi, odi. Weer groetjes, Natanja, Natasha, Renfrem, odi, odi, Center, odi, odi. Renfrem, ken je die Renfrem op Pontbuiten, Kennedyweg? Paco is al overleden en mevrouw Fietje. Na, Ietje, fa ben tyari, mevrouw Ietje, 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 we kari en, mevrouw Ietje. Zrana Uma, odi, odi. Letitia Goren, Letitia Goren, odi, odi, dape na Sranan, na Holland, Holland Kondre. En Wen Boli, odi odi. Vanuit België, odi odi, switi kondre. Elaine Bruinart, odi odi. Zal ik doen. Ik zal uw bericht lezen. August Favorus, odi odi. Lespeki, grani nanga sakafasi. En dan hebben we, dankjewel. Ja, bigi feestje. Ja, maar op een bigi feestje zo. Bal op dak. Mensen, volgende week zondag heb ik geen akkoord na wi sani. Volgende week zondag ben ik jarig. Met de wil fu Anana Tata. Nanga den konfo. Mi o tapu wan bigi yari. 26 jaar, mensen. Hip, hip, hip. Mi o bigi prisiri freida, bigi freida, mi o bigi prisiri. Ekte, ekte. Marvin, Cyril, odi odi. Atje, grantangi, grantangi. Maureen, Michelle, odi odi. En Ronald Kemper, odi odi, lespeki, grani. Frans Cairo, odi odi. Ernie Williams, odi odi. Ivan Vibers, odi odi, dape na Tata Kondre. Nesta King, alvast gefeliciteerd. Dankjewel, Nesta. Dank je, dank je, dank je. En Knaapje Kaatje, dape na Karen, dape in Almere, odi odi. Na Almere? No. Fa a presi dape? Uiterlo of so, wat, mi fergiti, mi fergiti a nen. Kon mi go baka, ya, odi odi, dankjewel. Sheila Sadu, odi odi. Mundo, Mundo. Gili Gili, dape na ini Rotterdam met Willy nanga Ken, odi odi. En Willy Duizer, odi odi, grani nanga lespeki nanga sakafasi. Andy, dankjewel, Willy. Andy Cairo, odi odi. Brada sisa, ben lafu, ben lafu, bika mi abi soso prisiri, prisiri. Omdat san, brada sisa. Luku, sari de son leisi. Mandi de son leisi. Maar yu leki libisama, yu mus meki yusrefi gelukkig. Yu mus breiti, yu mus lobi yusrefi èn bribi ini yusrefi. Èn sari no tyari yepi yu kon, no. Ma na breiti san yu mus breiti anga yusrefi èn meki prisiri anga yusrefi. Èn taki anga yusrefi. Èn dape a lobi, a switi e kon. Dape a negativiteit e wai gwe. Yu ferstan? A so. Andy Cairo, odi odi. Sandra Wijnaldum, odi odi. Johnny John dape na in Arnhem, odi odi. Lespeki, grani. En mensen, niet vergeten, un gi mi a thumb up in YouTube en share a program disi, mensen. Nanga lespeki nanga sakafasi. Michael, is Michel Fanny, odi odi, of Michael Fanny, odi odi. Letitia Gore, odi odi. En Dulcie Hall, odi odi. Ajako Samuel, odi odi. Mero Opeti, odi odi. En is het Gitano Sabayo, odi odi. Mero Opeti, odi odi. Dimi Eros, odi odi. En Dimi is uit Den Haag, odi odi. Awinas Saturi, odi odi, dape na ini Goudbusi of a dati Nickerie tide, odi odi, brada. Ragia Pinas, odi odi, en Roya, odi odi. Zal ik doen morgen met heel, ja, messages. Op messages ben ik heel, heel achter. En dat mi vast tamara, zeker 100%. En kom ik even wat mijn programma van morgen ziet, hè, mensen. Even snel kijken, hè. Ja, maar weet je, is druk tamara, maar en un fristeri Orlando, Orlando Viades, Orlando dape in België, e tapu wan dei tamara, mensen, e fiyari tamara. Mi bigin fristeri dyaso, brada, ma yu sabi, mi e kari yu, un o taki. Ragia Pinas, odi odi. Ja, ik ga uw bericht morgen lezen. En ik zal op reageren. Kan later. Maar mi go teki wan napje even, mi go sribi even, dan kan later dan mi piki, ja. Of kan later ini a neti, of ini a musudei mamanten, te mi wiki. Ja. Daniel, Rinya, Helen, Nelstein, odi odi. En Daniel Renke, odi odi, 100%. En Mafensio, multimorbidity, mi no man, nee, mi o taki gewoon. Mafensio, Mafensio. Odi odi. Freko Slager, odi odi. Seila Gita, meneer Gino, ik droomde hoe ik toiletteren aan het wassen was. Bij mij wijlen oma haar huis, maar het was in die droom een werkplaats. Ik zag ook veel kleine kinderen spelen, zwemmen en et cetera, et cetera, et cetera. Dat betekent adrenaline helemaal. Maar toiletten aan het wassen was. Yu ben krin toilet, hè? Dat betekent, wat hier, maar ik droomde hoe ik toiletten aan het wassen was bij mijn wijlen oma haar huis. Mi kan taigi toch, Sheila, of Sheila. Wan skin de san doti, en dan heb je kleine daar zo ook bij, bakroes, yu verstaan. En den bigisma dati, toch, den tori disi a no tori fu now, na owru tori. En yu granmama abi anu ini en, a sabi abra tori disi, san pasa. En seni a boskopu gi mi helemaal, want ik heb het even achtergelaten. En dan ga ik het lezen en dan gaan we erover praten. Ja, even op de camera, hè. Dan we taki abra pisi tori dati. Maar stuur het voor me. En dan ga ik, en dan kijken, dan ga ik bellen. En stuur nummer als ik het nummer niet heb. Dan we taki a tori disi. Want a tori disi, yu ben krin toilet, dan na doti, dat betekent wan toilet de ini wan badkamer, ma oso de, a heri oso de, ma no ala presi fu a oso doti. A kan de a skin doti, en yu mus luku san e psa lontu yu, omdat san wan pisi fu yu afo e waka nanga yu. De nanga yu. A no fu ogri. Noiti yu mus denki negatief, hè. Altijd moet je positief denken, hè. De nanga yu. En dan yu mus du wan pisi tori abra tori dati. Ja? Zoals ik zeg, contact me. En dan gaan we erover praten, ja. Demi Rood, ik heb gedroomd dat ik bij een persoon binnen wou lopen vanuit de bank. Keek hij me boos aan. Toen voelde ik mijn tand bewegen. En viel niet eraf. Ik ben niet naar binnen gegaan. Wat betekent dit? Nou, wan ogri. Wan probleem de. Yu verstaan? Wan probleem de nanga yu skin. Want wan tifi toch, abi wan lo betekenis. Ma tifi no faro, dat betekent wan skin probleem de. En kan a probleem, a probleem de na yu. Yu verstaan? A probleem de na yu, ma na wan skin probleem san yu musu kon taki yu mus puru en uit yu. Yu verstaan? Anders yu o go ini probleem. Yu verstaan? Dati na yu probleem. Dati na a boskopu san yu kisi. Yu sabi toch? Dan yu mus sabi, want luku yu taki yu zou binnenlopen ini wan sma. Yu sabi toch? Ini wan bangi. Ma a kan de wan tra presi. Ma so wan bangi. Ma a probleem de na yu. Yu mus luku san yu e du. Yu verstaan? En luku den sma na lontu yu. Want dape a probleem de na, a no de na yu famiri, a de na vreemdeling. Yu verstaan? Fa yu e moksi, den sma san yu e moksi, ya? A bun. Yvette Royer, odi odi. Uit Venlo, odi odi. Orlando Steinbach, odi odi bra. Tamara yu firi ari. Mi mus teri, mi o beli tamara. Brada Kino, Titi nanga famiri, lespeki grani, odi odi. Romano, Surinams, odi odi. Sentia Garden, dankjewel, odi odi, lespeki nanga sakafasi. FIFA, is FIFA, Hasselbank, odi odi. Een vraag: hoe kan je je huis reinigen met een smokopatu? Nou, den man e taki smokopatu, hè? Ma fu reinig yu oso toch, ma a sani dati yu no mus du furu, ya. A sani dati is één keer kande per 2, 3 jaar, yu no du a sani furu. Omdat zij de, yu kan du a sani dati en dan yu e yagi positief uit yu. Yu e tapu positief kon ini yu. Yu sabi toch? Omdat yu sabi a smoko sani toch, a wan hebi sani, èn sonten abi en negatief èn en positief lijn. Leki fa mi taki, a e yagi ogri voor een bepaalde tijd, a e krin yu oso voor een bepaalde tijd, ma yu oso, yu skin mus krin alle tijd. Yu ferstan? Want san yu e du na fu wan temporary, a no wan bigi, a no temporary, yu e krin en, meki a, you know. Èn dati te yu du dati, yu mus du yusrefi tu. Yu no kan krin a oso pe yu e sribi, ma yu oso srefi pe ala sani hanka, yu no e krin. Yu ferstan? A smokopatu na, den man e taki smokopatu, ma na, mi no sabi efu na kalver, mi no sabi a sani eigenlijk uit de hoofd fa den e kari en. Ma na wan sortu a ston ston, san mi e du na dati mi e du, hè. Na wan tyin gergeri, a dyesi geri, a no dyesi geri, a dyesi geri, a dyesi sweti, mi no sabi fa den e kari en. Yu e teki bron, houtskool, den lontu wan, den e poti en na tapu, dan a e smoko, a e smeer falek switi. Dati. Maar yu kan teki gewoon vloeibaar water of pempeya èn trowe ini yu oso. Yu ferstan? Dati yu kan du tu. A no wan smoko oso, maar a e tyari switi kon. Èn sonten, sonten, sanede yu e du dati? Fu smoko yu oso. Want sonten, sonten yu no musu du en. Son man e prakseri, ya, mi o smoko mi oso, want mi e firi negativiteit, so, so, so. A negativiteit san yu e firi kan de a de ini yu. Yu ferstan? Dan yu no wani du smoko oso zomaar. Ma leki fa mi taki, een jaar, twee jaar so yu e du a sani dati, ma yu no e du en. Luku. Mi du en, yu sabi san yu kan du tu, bron gewoon wierook ini yu oso. Iniwan rook san yu e firi moi switi, kan de konfo e taigi yu taki yu kan gebruik disi fu smoko a oso fu yu. Dati yu kan du. Ma den man e seri ala sortu smoko patu. Mi no sabi san den man e poti ini en, mi no sabi. Want leki fa mi taki, a kan tyari negatief, a tyari positief kon. Ya? Is goed. JV Star dape na Sranan kondre, odi, odi brada, lespeki nanga sakafasi. Mayaya, odi, odi. Ricardo Baumgart weer, odi, odi, maar fa un kan nanga awasi. Efu yu e tan ini, dan ben je in de badkamer. Ya, ya, ya. Te yu e du dati toch, anga dringi toch. Dan te yu de konfo, nana tata luku, un no luku fini. Mi no de a Sranan kondre, un sabi tu. Ma un teki a dringi disi anga ala lespeki nanga sakafasi. Klaar. Klaar. Luku. Na san yu abi, a dati yu e meki fu en. Èn yu mus taki sanede, èn fa, èn teki disi in plaats a wiri. Teki a jenever. Teki den tu jenever. Teki a bolt. Teki na champagne in plaats fu a wiri, a switi watra. Teki a blaka biri. Yu mus taki, hè? Èn a prijs doro. Tyari kon ya, odi, odi, wan lespeki. Fu tru na te sabi mankeri, nomo te krin firi de na kon sabi de liti. A so, a so, a so, a so yu taki en bun fasi ba. Bun fasi ya. Maar ja, wat is het wanneer je droomt dat je vliegt en zakt om te vechten met iemand die kwaad doet? Bij alles wat je doet komen je voeten nooit op de grond. Als ik niet vloog, zat ik boven op een open deur. Nou, moi tori, opete. Opete. Dat betekent toch, sonten, sonten yu e feti gi yu, ma sonten, sonten yu e feti gi a famiri tu. Yu ferstan? Na opete e tyari go feti. Want son leisi, mi o taigi wan sani, brada sisa, hè. Den konfo fu yu, a no fu yu, na fu a famiri. Leki a obia dyaso, titi, a no fu mi. Na fu ala sama. A no fu mi, na fu ala sama. A de, na na tata seni en kon gi mi a buba disi. Èn leki fa yu si dape san yu e du, sisa. Dati wani taki, na feti den feti. Èn na opete fu yu na san a de. Altijd a de a waka, a de a ai. Efu wan sani de, e sari. Daarom sonten, sonten, na san yu e firi dati yu mus du. Efu yu firi taki, ei, mi wani wasi wan watra, wasi en. Mi wani teki wan dringi, wasi anga dringi disi. Mi wani du so, du dati. Want ala ten den konfo e krin pasi. Sonten a yu, sonten na wan famiri wan. Yu ferstan? A dati na a boskopu fu yu. Yu no abi du noti, libi en so. Gi tangi, taki grantangi baya, un soi mi dati. Ma efu wan sani de, un meki mi sabi. Èn efu wan sani de, un taigi taki mi du. A di de, libi en so, no fasi noti. Libi en so. Albert Pinas, odi, odi. Aniama Greven, odi, odi. Gerda Avelko, Avelo, of Avelo, ya. Is Gerda Avelo, odi, odi. Knop sa wan switi neti, yu srefi tu. Ernie Williams, odi, odi. Wat betekent het wanneer je droomt dat je door een donkerblauwe zwarte slang gebeten bent geworden aan je rechterhand? No, dati no bun. Dati no bun. A kan de furu sani, hè. A kan de, a kan de, a kan de, a kan de. Te wan sneki beti, dati betekent yu swaki, wan sani no bun. A kan de trobi. Yu ferstan? A kan de yu tyari yusrefi ini wan problema. Dan a problema sutu yu. Yu ferstan? Daarom toch, a sneki san yu beti, san beti yu toch, a no zomaar a beti yu. Wan sani psa na fesi. San sonten, sonten, a de na yu fowtu kande. Want anders a sneki, dati wani taki, brada, mi o taigi yu wan sani. Luku san yu du wantu dei, wan wiki van tevoren. San psa. Luku san psa wan wiki van tevoren. San psa. Èn a san psa, a yu lok a sani dati uit. A wan trobi. A wan trobi. Yu mus go meki en bun. Yu ferstan? Want a sneki o kon meki yu baka. O kon meki yu baka. Yu ferstan? Du san mi taigi yu. Virginia Loswijk, odi, odi. Shirley Beauty, odi, odi. Ramona is Masini, odi, odi. Marcelino Jackson, odi, odi. Dastaki, odi, odi. Brada Ricardo Baumgart, de vraag is niet aan mij, maar ik woon de Vierhoofd in Nederland en in mijn badkamer was hij zelf doen. Sprankelend, dankjewel, dankjewel, Nesta, Nesta. Daniel Renke, odi, odi. Tangi, tangi, Nesta. Ernie Willems, odi, odi. En ook door een groene slang gebeten zou worden, maar mijn moeder heeft het weggeslagen met een stok en is toen rond geworden, rond geworden als een tennisbal. Dape yu e si toch. Wan konfo fu yu kon yepi yu. Yu ferstan? Ma yu e si tu toch, den konfo e kon yepi yu. Ma toch, dan mi e taki toch, den kon baka, omdat san ede, yu mus puru yusrefi san ini san yu e poti yusrefi ini. Yu ferstan? Yu mus puru yusrefi san yu e poti yusrefi ini. Go luku san e psa nanga yu. Go luku fa yu libi de. Go luku san yu e du. Yu mus puru a atibron san de ini yu. Yu mus puru a atibron. Yu no mus reageer. Yu mus taki impuls, hè? Yu no mus reageer so. Yu mus kowru yusrefi, kowru yusrefi. Yu ferstan? A dati. Ma arki mi wan tetei, a no tide, dan wi o taki, hè? Dan mi kan leg yu uit moro bun, èn dan yu sabi san e psa. Ya? Is het Otje van Amts, odi, odi. En van Shereen in Den Haag hier, odi, odi. Anima Graven, odi, odi, nanga ala lespeki fasi. Wat staan de kleur geel en blauw voor? Luku, geel en blauw, mi no sabi. Efu mi taigi yu taki mi sabi, mi lei. Luku den pangi dyaso, hè. Ala den pangi dyaso. Wantu mi sabi na Apuku. Ma un no mus luku den sani, un no mus luku den sani na moi, na gewoon na prodo. Na prodo. Omdat san ede toch, te wan konfo bari toch, a na trobi san yu weri. Efu wan Apuku bari, a na trobi san yu weri. San yu o du, yu o lon go weri wan Apuku krosi, bla, bla, bla. No. Efu wan dyaini bari, san yu o kenki go weri a dyaini krosi? Sonten, sonten a kleur e taki son leisi san na konfo. Ma sonten, sonten a kan de wan kori tu. Yu ferstan? Èn dido, dido, un no fasti srefi aan na pangi sani. Den kleur fu den pangi sani, a na gewoon. Luku fa a pangi dyaso toch, mi lobi a pangi. Aksi mi suma e weri a pangi, suma abi a pangi, mi no sabi, ma mi lobi en. Mi no e hori mi bezig nanga a sani disi. Pangi, no. Mi lobi en, mi poti en aan, klaar Kees. Sortu konfo, mi no abi trobi sortu konfo na en. A lobi en, a daarom taigi mi a lobi en. A klaar, mi no sabi suma na en. Èn dati na a sani toch, brada, un wani sabi furu sani, hè. Èn un e aksi sani san sonten, sonten no de belangrijk. Yu ferstan? Sonten, sonten yu mus luku san a konfo sonten weri, hè. Èn a konfo meki yu sabi suma na en. Oké? Ma sonten, sonten yu abi konfo san e kori son leisi tu. Dan yu no mus hekti tumsi aan a krosi. Yu mus luku san de na en skin, en powa, en neki, en futu. Yu ferstan? Èn san a e taki. Ya? A bun. Ivy Selven, odi, odi dape, sisa, fa fu yu dape na ini Pontbuiten. Mi anga sisa disi gro kon samen anga den brada. Un alamala un sabi bunbun srefi sabi dape na Pontbuiten. Un ben de wan bigi famiri, wan bigi famiri. Grani, grani sisa. Mi e bari odi dyaso. J Cairo, odi, odi. Dankjewel. Feva Hasselbank, ik kom ook, hip, hip, dank je. Ya man, bal op dak. Yu sabi suma dyaso. Black Harmony ala. Ayo, hoi. Ayo, man. Ernie Willem, odi, odi. Dankjewel, dankjewel. Natasha Renfrem Sumter, ik ken ze niet persoonlijk. Ik heb begrepen dat ze wel familie zijn. Renfrem is een big, oh ja, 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 die zijn grote familie. Ja, Renfrem na bigi, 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 bigi. Ah. Sheila Gita, alvast gefeliciteerd, meneer, dankjewel. Ilse van Dam, Rijssen, odi, odi. Knaapje Kraag, alvast van harte gefeliciteerd. No, no, no. Karen, mi no e teki dati, mi o kisi tapu a dei dati mi kari mi. Mi sabi yu o kari mi. Ma dankjewel, ya. Robbie Morgenster. A brada, mi wisi yu wan switi, switi wiki kon. Na dei fu yu yari fu wi brada. Danki, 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 brada. Grantangi, grantangi. Marlon, wel, odi, odi. Odi, odi, brada Gino. Ik heb een vraag. Wat is het als je vaak overdroomt dat een blanke man je heel veel geld laat zien, dat je iets moet doen voordat je dit krijgt? Nou, luku no. Te wan blankaman e kon gi yu, toch? Yu no mus luku a blankaman. Yu mus luku san a e taigi yu. Toch? A ben de, a meki yu si wan lo moni, toch? Ma a e taigi yu taki yu mus du wan sani. San yu mus du? San yu mus du? A taigi yu san yu mus du. Maar a sani san a taigi yu san yu mus du, yu mus luku efu a de ini yu fu du en. Èn san Nana Tata poti, san bun èn san no bun. Want a no mus taigi yu wan sani san yu sabi taki, ei, a sani disi no bun srefsrefi. Yu taigi en taki no, yu kan hori yu moni. Èn yu taigi en tu taki luku, pardon, hè. Yu no mus sori mi a moni ini a dungru, yu mus sori mi a moni ini a krin. Èn a sani san yu wani yu mus du, yu mus taigi mi sani. Èn yu mus taigi mi tu suma na yu, pe yu kmopo. Èn fa yu nen. Yu ferstan? A dido dido, yu mus taki nanga yusrefi. Èn taki nanga a bigisma disi. A mus de duidelijk. San pasa, pe a kmopo, soso man sei pasi, èn sanede yu mus du dati. Èn yu go du onderzoek tu. Ya? Virginia Loswijk, alvast een fijne verjaardag toegewenst. Dankjewel, dankjewel, bogo, bogo. Ja, ja, ja. Hopelijk, hopelijk. Goed, goed, goed. Frans Caro, brada, alvast gefeliciteerd. Bedankt, bedankt. Tangi, respeki, brada. Dimi Rose, grantangi. En dankjewel, Demi Rose, alvast gefeliciteerd, dankjewel. Orlando Seba, grantangi. Meryl, is het Meryl? Meryl Clement. Masra Pian, mi dren wan lawman fringi pupu na mi skin, ma via mi baka uit. Huh. Pobo na hebi, hè? Ma a sani kon fu yu baka. Brada. A tori fu yu dipi. A popo na wan hebi, hè? Na wan wisi. Yu ferstan? Na wan wisi. Ma a no kon na fesi, a kon na yu baka. Dat betekent, a sluipen, a e sluipen. A no man kon na yu fesi, omdat a e frede gi yu. Dati wani taki, brada, yu mus de voorzichtig. Yu mus de voorzichtig fa yu e waka. Èn a tori disi san yu si, a tori disi na wroko pe, hè? A wroko pe. A tori disi no sa ete. A tori disi no sa ete. Watch out na wroko pe. Luku bun na wroko pe. Luku bun. Dati mi wani gi yu. Fifi Hasselbank, Bragino. Ik droom dat ik mijn tas buiten had gelaten en een man nam die mee. Dus kwam ik weer naar buiten en een mevrouw wees me welke kant die man was gegaan. Ik kwam op een markt en einde van de droom. Yu libi yu tas na wan presi, na wroko pe, hè? En een man nam die mee, dus kwam ik weer naar buiten en bla, bla, bla. Oké. Yu fergiti yu tas. Ma wan sma teki a tas fu yu. Dan a man go nanga a tas. Oké. Dape yu e si taki a tas na waarde. No. A konfo, den bigisma, wani sori wan sani dati yu nalatig. Yu nalatig anga yusrefi. Sonten, sonten yu kisi boskopu san yu musu du. Ma yu no e du den. Yu no e du den. No. Ma mi e taigi yu disi, go luku san den bigisma sori na fesi. San yu musu du, want den sori wan sani, ma yu no e du en. Èn a no wan leisi den sori wan sani, want a no wan leisi nomo yu si a boskopu disi. Yu si en ini tra fasi. Yu ferstan? Èn dan yu mus go luku now san den konfo sori yu fu du. Èn a sani san den mus du na wan lawlaw sani. Ma yu de ferteki, yu no wani du en. Omdat san ede, yu no e du a sani dati, yu no gwenti du a sani dati, a no taki a wan bigi sani, a wan law sani. Mi no wani taki sani, ma yu sabi, go luku san den konfo aksi yu fu du. Yu e si a sani, yu e si a sani, ala dei yu e si a sani. Ya, a bun. Van de markt zag ik mensen dansen met twee dode kisten, een witte en een bruine. Toen ging mijn wekker. Ja, ja. Einde van de markt zag ik mensen dansen met twee dode kisten, een witte en een bruine. Toen ging mijn wekker. Yu lasi yu tas, dan plotseling yu e si, yu doro na wan woyo, wan woyo pe wan lo sma de. Èn dan yu e si sma dede kisi. San den konfo e sori dape toch? Den konfo wani meki yu frede. A dido dido den sori yu den dede kisi. Ma den dede kisi na waarde. Yu mus go luku san den bigisma sori san yu mus du. Yu ferstan? San den sori san yu mus du. Ya? A bun. Kleine, kleine, meneer Kino, mi dren taki wan dagu beti mi, dan mi feti nanga en. Oké. Wan dagu beti yu, hè? Dati wani taki toch, a dagu beti yu, a dagu kan de wan yorka, a kan de wan bakru, hè? Toch? A no ben mag beti yu. San ede a beti yu, yu meki yusrefi opo, yu opo yusrefi. Dati a sani psa nanga yu. Toch? Ma toch den konfo e suku feti na bigi, na a sani disi, a ogri. Toch? Ma san den konfo e sori taki, leki fa mi taki, yu opo yusrefi, yu libi yusrefi opo. Yu verwaarloos yusrefi. Yu verwaarloos yusrefi èn yu ben du sani èn dan yu tapu du san yu mus ben du. San yu ben du, gwenti du. Yu ferstan? Dati e taki yu e kari sani kon, na skreki den konfo wani skreki yu ini a pisi sani disi. Yu ferstan? Den wani sori taki yu e fergiti, yu kon fergiti san yu ben du. Yu ferstan? Èn den wani poti yu baka na tapu a pasi san yu ben de. Yu ferstan? A dido dido den sori yu a pisi tori disi. Romano vanuit Suriname: ik heb gedroomd dat ik aan het werk ben gegaan en een collega van me heeft me gezegd dat een andere collega van me heeft ontslag gehad. Toen ging ik lopen naar de toilet en ze is huilend naar me toe gekomen. Ik heb gedroomd dat ik aan het werk ben gegaan. Nou, een collega van me heeft ontslag gehad. No, a drensi, mi no man puru no teki a drensi. Yu ferstan? Yu mus luku bun tapu a wroko pe fu yu, hè. Taki den sani a wan poti yu ini problema. Yu ferstan? Èn dan yu no mus waka go ini den sani dati. Yu ferstan? Yu mus luku bun. Yu mus luku bun, yu mus luku, mi o taigi yu wan sani. Sonten, sonten yu o si sani, yu o yere sani, yu o smeri sani. Èn sonten, sonten yu mus sabi oti yu mus taki, sabi oti yu no taki. Èn a pisi disi, na yu mus luku wan èn no taki. Winsi a sani kon ini yu ede fu taki, ma yu no mus taki. Of efu yu wani taki, aksi den bigisma fosi. Na wan val dyaso, hè. Maar ja, klopt. Ik vechtte in het huis van een oudere zus en net die week was iedereen in huis ziek. Diegene gooide in die droom iets in haar huis. Klopt het dat dit opete een tap kromanti is? Tuurlijk. Ja, is een kromanti. 100 100 is een kromanti. Ja. Leki fa yu taki toch. Yu na wan sortu yepi, yepi, yepi fu a famiri. Den bigisma fu yu e feti, e feti poti den sma disi tapu pasi, ma sonten, sonten yu mus luku bun tu anga famiri, omdat sonten, sonten a no ala leisi yu o man tapu den. Yu ferstan? Sonten, sonten den du sani san sonten, sonten den no mus du. Èn dan yu e go kowru. Èn yu na wan sma, yu abi srapu ati, yu abi sari ati furu gi den. Dan ini ala ten, sonten, sonten ini a gewoon libi, a no ini a konfo libi wan, ma ini a gewoon dagelijks libi, yu abi furu sari ati gi den. Èn yu yepi furu. Yu mus suku fu tapu a sari ati wan pisi. Yu sabi toch? Tapu a yepi, èn tapu a sari. Nienke Celine, Hoofddorp, odi. Odi, wat betekent het als je droomt dat er water van de trap naar beneden stroomt? Waar? In je huis? In je huis of pe? Sonten, sonten te yu si watra e fadon kon, brrr, van de trap naar beneden, so pe yu de eigenlijk, hè. Sonten, sonten na wasi wasi. Gewoon wan switi watra, of wan ala kondre watra, of gewoon efu yu de na Holland, wan jenever, of iniwan sani san kai ede fu wasi, yu e wasi nanga en. Ya. Maar ja, ik, is Pita Wiri een trefu, weet je ook waarvan? No, mi no sabi. Echt, echt weet je niet. You know. Pita Wiri. Pita Wiri. No, mi no sabi. Luku, efu yu e nyan wan sani san a syifi e taigi taki a no bun, dan a no bun. Maar disi na voor het eerst Pita Wiri. No, mi no yere fu en, no, mi no sabi. Ik weet het niet. Mi no taigi mi sabi, mi no sabi. No, ik weet het niet. Ya. Kleine 3K, GMG, odi, odi, meneer Kino. Mi dren taki wan dagu beti mi dan feti na en. Mi piki a piki gi yu kba, ya. Romano, Suriname gekomen en zei dat ze ontslag heeft gehad. Wat betekent die droom? Leki fa mi taki, libi a tori so, yu e si, yu e taki, no taki noti. San na wroko pe, dyugudyugu dape, no go bumui, no dyugudyugu. Yu ferstan? A no abi de wroko presi, a kan de ala sei. Yu ferstan? Te yu si dyugudyugu, waka gwe, libi a tori. A no abi de a wroko pe, a kan de ini wan presi, ya. Èn o kon tapu yu pasi. Trey Zeedorp, odi, odi. Groetjes uit Suriname. Aname Graaf Grijven, odi, odi. Ik bedoelde jouw ketting, vind het mooi. Dankjewel. Oh, a keti san weri. Oh, deze? Oh, dit is na Gili, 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 man. Deze ketting komt van Gili Regilio uit Rotterdam. Efu wani in contact over ketting, kun je hem contacten. En zijn telefoonnummer heb ik ook. Maar efu un go luku a begin fu a video, dan un o si en telefoon na loktu sei san mi poti, ya. Dankjewel, dankjewel voor a keti. Ik vind het ook mooi, ya. Ik snap niet, dank je, dank je. En kringi, ik had op een avond rundmix lamvlees gegeten en dezelfde avond werd ik aangevallen door een witte beest in mijn droom. Klopt het dat ik rund en lam heb? Tuurlijk, 100 procent. 100. Tapu nyan mi, no tyari den moro. Nyan mi go doro yu syen. En yu o bari. Dati na a boskopu toch, ya toch. Josa Reiva, odi, odi. Dankjewel. Knapi, knap. Ik bel dan hoor. Karel, lespeki, lespeki. Grapjes, ya. Kleine, kleine, wat heb je nou? Mi drei taki wan dagu meti mi dan feti na en. Mi gi a bot, mi gi a sani bato. Yu sabi toch. A dagu no mag beti yu. Omdati yu e feti nanga dagu toch. A dagu no mag beti, a trobi no mag kon. Yu ferstan. En yu meki yusrefi, yu opo yusrefi dati a pisi tori sa. En sonten, sonten, a kan de trobi, a kan de trobi san kan de, o miti en trobi san kan de pasa kaba. En dido, dido, a kon fu a e sori san na pisi tori disi, ya. Luku san de a lontu yu, luku san e psa, leki fa mi taki, no, no, no kisi atibron es'esi, waka gwe te yu si sani, ya. Marsha Huishes, odi, odi. Roosje Roos, odi, odi. Wat betekent als je droomt dat je huis vol water zit? No, vol water zit. Na sem. Efu yu oso de nanga watra, lai watra furu, sungu so. Dati wani taki yu mus krin a oso fu yu. A oso na dya toch, a skin toch. Wasi a skin. Yu ferstan? Wasi en gi en watra. Ya? Pardon, ik moet een beetje water drinken. San na ala kondre watra, brada Robbie? Ala kondre watra toch? Sonten, sonten. Te yere fu ala kondre watra, den man e taki. Te yere ala kondre watra, èn dan yu yere hebi watra toch? Na a sem sani yara. Oké? Na a sem watra yara. Ala kondre, na ala kondre, na ala konfo. Sonten, sonten, na te yu wasi wan ala kondre watra toch, dan yu e du dati, dati yu no e misi ini wan konfo. Yu ferstan? Want a ala kondre watra abi ala sani dape. Kromanti, apuku, ala den kromanti wiri. Yu ferstan? Ala den ingi wiri. Sonten, sonten den man e proti yorka wiri tu. Sonten, sonten, ala konfo. Ma sonten, sonten toch, yu konfo taki sonten, sonten, wasi wan ala kondre of sonten, sonten o sori precies sortu wiri yu mus poti. Want kon un taki yu abi feifi konfo toch, san e waka nanga yu toch. Kon un taki a dyaini, a opete, a leba, den tu ingi, wan apuku. Dan na den wiri dati yu e poti na watra. Ma sonten, sonten yu e poti aneisi wiri. Yu ferstan? Yu e poti smeri wiri. Yu e poti krabasi wiri. Yu ferstan? Na ala wiri san den bigisma sonten tyari kon na yu ede. Èn sonten, sonten, kon taki yu teki sma san yu pai fu sreka a wiri, fu piki den wiri. Dan ala den wiri dati den man e poti na wan, dan den man e kari en wan ala kondre. Yu ferstan? Ma sonten, sonten na ala den wiri dati yu abi fanowdu. Yu ferstan? Ma dido, dido kande yu no sabi omeni konfo de, bika sonten, sonten yu kan sabi fo, ma kande tu dri moro de san yu no sabi san de. San noiti ete den sori ensrefi. Yu ferstan? Dan yu e wasi na ala kondre watra. Dati na ala kondre watra. A no wan bigi sani. No. Èn sonten, sonten efu den konfo tyari yu go piki wiri, dan yu mus luku bun, hè. Kande den konfo tyari yu go piki, pardon, dri of fo wiri nomo. Dan taki meki a watra disi. Wasi wan nanga a wiri, den wiri disi wan. Klaar. Na so. Fa yu e meki en na Holland? Oké, na Holland, hè, wan ala kondre toch. Yu no man meki, den man e seni pakket, pakket. Ma mi no e fertrow den pakket, pakket sani, hè. San e kon na Holland. Sanede mi no e fertrow en? Mi no sabi son leisi san den man e poti ini den sani. Èn sonten, sonten yu abi sma san e piki wiri, e piki wan lolo sari, ma dan yu no e wasi na wiri, yu e teki wan jenever. Toch? Of san yu kan du, hè? O taigi wan sani san brada nanga sisa, ati bun. Ati a bun, yere. Ati wan dringi wasi. Teki ala den dringi san yu sabi, hè? Èn kati go ini wan tobo. Ma yu no poti furu watra. Toch? Dan yu e kanti. Ala dringi. Jenever, Bols, switi sopi, jenever, cognac. Ala den orgeade, malasi. Ala san yu e poti ini en. Kimpemba. Dan yu e wasi yusrefi nanga watra disi. Boi, hei. Dan yusrefi sa taigi mi. Disi na wan fu den wasi san te yu wasi a watra disi, toch. Dan sonten, sonten, dan yu kan poti a wiri watra, a wiri watra, nanga dringi watra seisei. Dan a krakti san a dringi nanga wiri, na bijna, a no bijna, na sem, ma na fasi fa yu o go èn taki nanga den. Bikasi na taki, hè. Èn dan yu o si o fa. A so un sa de abra watra, te un wani wasi wan hebi watra, un teki ala dringi san un sabi, palm yu poti na watra tu, dan yu poti en, dan yu, ma yu no poti furu watra, yu sabi toch, want yu wani maka, yu sabi toch. Dan yu poti den dringi, dan yu masi wan poti champagne, dan yu poti, dan yu drai en. Dati te taigi mi no, efu yu wani kan poti dri eksi tu go ini en, dan yu drai en. Dan yu wasi yusrefi. Dan un sa si, ya. Ma mi si, mi denki no, mi dren taki mi tu sma ben feti nanga wan kompe fu mi. Baka dati mi go yepi en èn mi wini a feti. Yere ya. Yu no go feti nanga sma. Bikasi a no yu feti. Yu ferstan? San den kon fu e sori yu dape toch. San den kon fu e sori yu dape toch. Yu e hori bezig tumsi nanga tra sma sani. Yu e teki tra sma problem poti na yu ede. Èn dati doordat sonten, sonten yu e bruya son leisi, èn sonten, sonten yu no man onthoud son leisi sani. Èn sonten, sonten yu e fergiti san yu mus du gi yusrefi. Yu ferstan? Èn daarom, èn dati na den sani san den kon fu e sori yu dape. Yu ferstan? Respeki. Ik noem dat een andere zus op een open wc-bril leunde met haar gezicht. Ze zat in het donker op de grond. Ze huilde verschrikkelijk. Vroeg haar wat er aan de hand was. Ze vroeg haar wat er was. Ze zei dat haar man haar had geklapt. Nou, a sabi yu o kon, dan o taigi taki a man fu en klapu yu. Pam, pam, pam. Luku no, a pisi disi toch. Luku, wan sortu dyugudyugu de nanga ini yu, toch? Èn den konfo e proberi fu opo yu ai. Yu ferstan? Èn den tyari ala sortu boskopu kon gi yu. Soso meki yu proberi fu feni yusrefi. Dati yu man ferstan san den du, san den taki nanga yu, fa den taki nanga yu. Yu ferstan? Èn dati na wan dyugudyugu. Seni wan bericht kon gi mi tra wiki, a wiki san e kon, a wiki disi, want a wiki bigin kba. Èn dan wi o taki, ya, un mus taki. Ya, is goed. Want wan probleem de. Ramona, Miss Nini, meneer Gino, ik word gauw boos. Ik verdraag geen onrecht, dus ik reageer vaak met ergernis. Ik praat met mezelf, maar mijn kalmte blijft niet lang. No, dan yu abi wan probleem. Yu abi wan probleem nanga yusrefi. Want efu yu no man kowru yusrefi, yu o poti yusrefi probleem. Dape a e kon taki yu no abi controle over yusrefi. Èn dati no mag. Yu na yu eigi basi. Efu yu taki yu no e nyan dya, yu no e nyan dya. Efu yu taki yu no e dringi a dringi disi, yu no e dringi en. Dan so yu mus sabi taki, en taki, te yu si sani, yu mus waka gwe. Winsi yu de a leti, yu mus waka gwe. Want yu sabi a sani dati no bun, dan fa yu kan tan? Yu mus man controle a pisi dati, yu mus man de yu basi. Dati wani taki yu oso de a bruya. En yu mus de orde maken. En dati a de na yu. Graag gedaan, mama Yana. Samantha Edna, maar ik, wat is het wanneer je droomt dat je vecht met een fors gebouwde man en ik heb hem gerammeld? Oké. Dape sisa, yu tori na wan moi tori. Yu no feti. Te a man e kon baka, yu no feti, a yu luku san a wani. Yu no feti. No. Yu no feti. Te a kon, yu no dren, te yu baka go yu no dren. Yu no feti. Yu mus luku san e psa. Dan yu o si srefi san o psa. Dan, bika yu e feti nanga yusrefi. Nanga yusrefi yu e feti. A bigi man san yu si dape, na yu dape. Na yu konfo. A dido di yu mus kowru yusrefi. Wan sani yu e feti. Ya? A bun. Kleine 3 kg, meneer Gino. Mi dren taki mi nanga mi famiri ben kren wan bergi. Moi tori. Efu yu nanga yu famiri kren wan bergi. Ma te yu doro na bergi, san e psa? Want yu nanga den bigisma fu yu kren go tapu a bergi. Ma yu doro a bergi. Efu yu no doro a bergi, dati wani taki yu musu du sani fu doro na bergi gi yusrefi. Yu musu ati den bigisma èn du san den bigisma e sori yu fu du. Dati a yu boskopu, brada. Ala Gino, mi taki mi famiri ben krin, oké, bla, bla, bla. Krin, bedankt meneer Gino en alvast gefeliciteerd. Dankjewel, Willem Dijsselbloem. Wat een mooie uitzending. Grantangi, grantangi, grantangi. Dankjewel. Notification, goedenavond, meneer. Mi dren taki mi notification. Mi dren taki mi miti wan owru kerel san ben de gekleed in het wit. A man kon ini mi kamra èn masi mi skin èn mi firi ala sani. Het was een week voor mijn verjaardag. Nou, san yu si dape toch, yu si yusrefi. Wan bigi sama. Ma ben helemaal wit, toch? A man kon masi yusrefi. Kon taki a man kon seti na buba fu yu, seti den konfo, seti a oso fu yu. Toch? A man kon seti a oso taki yu de na rostu. A dati yu no mus du noti. Yu mus helemaal niet du san. Libi, libi en rustig. San yu si dape, na wan bun sani. San pasa, kaba. Yu no mag du neks moro. Yu libi en so. Ya? A bun. Moi boskopu. Romano Suriname, meneer Gino, ik had gedroomd dat ik in een vliegtuig ben. Nou, ik ben in een vliegtuig, soms in een vliegtuig. Pe yu go? Èn yu sabi san psa, yu o kisi wan SS boskopu tu. Ya, yu o kisi wan SS boskopu. Ma Sil, moi lobi dring tu fu wan apenti dron. Mi lobi dring tu fu wan apenti dron. Nou, wan apenti dron. Efu yu dring abri, sonten, sonten, efu yu firi fu bai en, èn efu yu abi a moni fu bai, yu mag bai. Yu ferstan? Ya. Ya. Sonten, sonten den kon fu wan, sonten, sonten dati yu mus abi wan dron. Ya? A bun, grani, lespeki fasi. En Mrs. Blue, odi, odi, wat betekent het als men droomt dat je zwanger bent? Nou, weet je, wat betekent het als men droomt dat je zwanger? A no yusrefi e dren, ma sma e dren dati yu zwanger. Suma na den sma san e dren dati yu zwanger? A dren san den sma e dren dati yu zwanger, in tijden dati den dren den eigi. Ya, tijden den dren den eigi. Èn tijden zwanger na bakru. Grantangi meneer Gino, Romano, Ramona Misini, dankjewel. Kleine, kleine, mi doro a bergi, dan un saka baka. Oké, dat betekent den kon fu tyari yu go sori wan sani. Ma san den kon fu sori yu? Yu ferstan? San den sori yu? Yu ferstan? Yu doro tan a loktu sei, dan yu e saka kon baka. San den tyari yu go a loktu go sori toch? Dati na a sani tu. Oké. San den konfo te e sori dape toch, taki yu kan doro, èn yu kan saka kon baka. Ma a de na yu san yu e du. A de na yu efu yu e bribi na tapu unu. A de na yu san te un sori wan sani yu e du. Yu mus waka a pasi fu yu anga fu unu. A dati den konfo e sori yu. Den tyari go a loktu, den tyari kon baka, fu sori taki, broer, a de na yu. San yu wani, a de na yu. Fa yu wani waka, a de na yu. Solanga yu e arki san wi e du, wi kan poti yu tapu a loktu dape. A dati den konfo e sori yu. Ya mensen, we zijn klaar voor vandaag. Mi e taki un grantangi, efu wan sani de ete, un seni wan boskopu kon gi mi, ya. Mi e gi un grantangi nanga lespeki fasi. Ik heb een laatste, ga ik even behandelen. Baka dren dati mi dren taki wantu sma lon mi èn ini a lon san mi lon, wan Creoolse vrouw grab klem gi mi lift. A saka mi na oso fu mi wijlen granma. A vrouw hori mi anu, dan a bosi mi anu poti tapu en ede. No, grantangi, yu abi bigisma fu yu, na dati sma, ma yu mus seni wan waarschuwing tu, yu mus de voorzichtig. Yu verstaan? Èn dati san yu mus hori na ede. Ya? Ronaldo Daning, brada Gino. San wani taki te yu dren dati mi go suku mi mati, ma di nummer fu a bel no ben de duidelijk fu leisi, ma a mati saka kon na gron, dan a ben sori mi wan sani, dan mi si dati en anu malengri. Wan mati fu yu. Oké. Brada Gino, san wani taki te yu dren dati mi go suku mi mati, ma di nummer fu a bel no ben de duidelijk fu leisi, ma a mati saka kon. O, yu go na wan mati, di doro na en oso, a nummer no ben duidelijk. Dan en saka kon, ma dan di a kon, dan yu anu, en anu malengri. Yere no, na boskopu dati toch. Den konfo toch. A so, den konfo wani sori wan sani. Sonten, sonten yu e pusu yusrefi ini sani san yu no pusu yusrefi. Yu e bemui nanga sani san yu no mus bemui yusrefi. Èn sonten, sonten yu wani yepi, ma yu no abi a makti, yu no abi a sabi fu yepi sama. Winsi yu wani, yu no mus go. Winsi yu wani du wan sani, no du kon poti en so. Yu no mus du en. Bikasi a sabi yu no abi. Dan yu no mus proberi. Yu mus libi en so. San a boskopu na wan waarschuwing yu kisi dyaso. Yu verstaan? Na so. Zonnetje. Mi taki mi ba, ma yes, mi no e ba. Brada Gino, wani taki a dren dati mi go suku. Oké, dan mi behandel ba, Zonnetje. Odi, meneer Gino, wat betekent het als je droomt dat je muntjes opraapt? Oké. Moi tori. Sonten, sonten toch. Piki muntjes toch. A de so taki wan bakru de. Toch? San e sori yu taki a kan gi moni, maar a no gi en gemakkelijk. Oké? En a gi kaba, maar yu no e du san yu mus du. Yu no e, kon taki, te yu feni toch, a no muntjes yu e feni. Te a koloku waka miti yu toch, yu no e luku den bigi sama fu yu. Niet eens wan sigara yu no e bai gi den. Niet eens wan pisi kuku yu no e bai gi den. Dan mi e sori taki luku no. Mi o tapu a olo dati, mi o gi tyin, tyin, tyin sani no. A dati e sori yara. Ya? A bun. Dan gaan we naar, ja, Zonnetje. Mrs. Blue. Ja, mijn moeder en vriend droomden dat ik zwanger was. Ik droomde dat niet zelf. Nou, in tijden meki den luku den eigi pro. San den e dren, a no yu. No, a no yu. Yu mus luku den problem san den abi. Taigi den, den mus luku densrefi. Taigi den a sani san den dren, a no fu yu. Na fu den. Is helemaal niet van jou. Den si yu leki yu kon, omdati yu bun nanga den. Dan den si yu, ma a problem na den problem. A no yu problem. Want yu no de swanger toch? Helemaal niet toch? A problem de na, a problem san den sani. Den mus luku san e psa nanga den. Dape a problem toch. Luku san na den tra dren den dren abra pikinnengre. Aksi den. Neks taki, muntjes opraap, ik pak het niet op in mijn droom. Voor mij, als het doel is achteruit gegaan. Pina. Sonten, sonten ya toch, neks taki. A konfo sonten e sori den toch, taki a de, yu ferstan, a de, ma sonten, sonten, na, yu sabi, den bigisma disi moeilijk toch. Mi o taigi yu wan sani ya, bakru, hè. A konfo disi bakru, san den kari bakru toch. Na wan moeilijk konfo. Èn te mi e taki moeilijk, te yu no e arki en toch, dan o moeilijk yu anga a boskopu. Èn sonten, sonten a de na yu. Sonten, sonten a e gi koloku, hè. Ma dan sonten, sonten, èn leki fa Nesta taki toch, yu dren toch, yu no piki en. Èn yu no, èn te yu wiki toch, yu no taigi den taki den no mus sori den sani ati. Den no mus sori den sani srefsrefi, den mus gi san yu krin. Yu ferstan? Èn pikin moni na lawlaw sani. Ma pikin moni, leki fa Nesta taki, na pina dape tu toch. Ma pina dati o kon miti yu. Yu ferstan? Èn den ben e gi, ma yu no e luku den toch. Dan a e sori ya, luku san a mu gi yu now. Leki fa Nesta taki pina toch, a dati o gi yu toch. A no taki yu o pina, ma a koloku san yu ben abi, san den ben gi yu, kon taki a koloku ben de 100% toch, dan den o drop en kande 50%. Kande bij 40%. Omdat san, yu no e arki den, yu no e du san yu mus du. A dati. Grantangi Nesta, hè. Mi ben dren anga wan konfo san knap, ya knap, Karen, san ben abi mi p'pa fesi. A bigin taki wan sani, maar het kwam me niet uit als woorden. Dus mi aksi en, pa, en alles oké, maar a man sidon ini wan kamra. Ha, ha, ha. Wow. San mi e du? Oké. Mi ben dren nanga wan konfo san ben abi en fesi gi p'pa. A ben taki wan sani, maar het kwam me niet uit als woorden. Dus mi aksi en, ah, is alles oké? Maar a man sidon ini wan kamra. A man kon taki nanga yu, ma a man, yu e si p'pa, ma a man no e taki. A man e taki wan sortu sani, ma yu no man ferstan. Toch? Pardon mensen. A man e taki yu no man ferstan, toch? Maar dati wani taki toch, a konfo wani taigi yu wan sani, ma dyesi a konfo no wani taki. Dati wani taki toch, a pisi dati, a konfo de, wan sani no de bun. Yu ferstan? Wan sani no de bun, want a konfo no wani taki san e psa, ma wan sani e psa. Sonten, sonten a sani kan de yu, ma mi no denki na a papa. Wan sani kan de ini yu of ini a famiri. Ma a konfo no wani taki sani. Èn dape a e bigin taki na boskopu no de in orde. A boskopu no kaba. Ma san mi o taigi, san na yu firi, san yu e firi, di yu kisi a boskopu, san e naki yu go. Yu ferstan? Wan dyugudyugu e waka kon. Yu ferstan? Wan dyugudyugu, wan problema e waka kon, san o de fu pasei. Yu ferstan? San na dyugudyugu, mi no sabi. Wan dido de, a dido a konfo sori a p'pa fesi. Ma no taki na a papa dape. Na wan konfo. Ma a no wani taki san e psa. Ma a sidon ini wan kamra leki fa yu taki toch. Dati wani taki a de na en oso. Ma wan sani mus de san ede a no wani taki. Yu ferstan? Èn a dyugudyugu san e kon, yu sabi kaba san na a dyugudyugu disi. Bika yu ben abi wan firi fu en kaba. Wan wiki pasa, yu ben kisi wan sortu firi. Yu ferstan? Go denki san pasa wan wiki geleden. Dan yu o sabi san na a tori disi. San e waka kon, kon miti yu. Kon miti a famiri, kon poti en so. A so. Roosje Roos, meneer Gino, droom dat ik klam zat, want we geland op een plaats waar er veel ijs was. Dat ik in kalm zat, waarin we geland zat, waar we geland op een plaats waar veel ijs was. Yu ben de ini wan vliegtuig, wan plane. Èn ini a plane, yu land na wan presi san furu ijs ben de, a ben kowru, kon taki so, hè? Sisa, yu o kisi wan boskopu. A boskopu san yu o kisi, a no wan bun boskopu yu o kisi. No. Ma wan boskopu e waka kon miti yu. Ma a no de wan bun boskopu. A no de wan boskopu fu breiti. Yu ferstan? A dati na yu boskopu san yu dren. Gewoon een eng aan in wan kamra. Rust en vrede was het gevoel, maar ik kwam niet uit zijn woorden en verstond niks. Now sisa, leki fa mi taki, go luku a wiki san pasa, wantu dei of wan wiki, san a firi san kon ini yu san. Want a firi san yu ben abi, na a sem sani san yu si now. Yu ferstan, opo. Èn san o pasa. Yu ferstan? Ma den konfo tyari en kon wan tra fasi kon gi yu baka. Yu ferstan? Èn mi no sabi san na en, maar wan sani o waka e kuku kon. Yu ferstan? San yu de baka op de hoogte fu en. Ya? A bun. Mensen, dit was de laatste. Èn winsi un seni en kon, mi no piki unu. Sorry fu dati. Un seni en kon ini wan app gi mi, mensen. Mi e taki un alamala grantangi nanga lespeki fasi. Te na tata tapu a dei disi, mi e taki un grantangi di un teki a ten fu kon arki a program Na Wi Sani. Ik ben niemand anders dan Gino Vient, obiaman Gino Vient. Kantasi obia, moti fu, mopo fu Para, te Kauna. Ini en na titi, mensen, mi e gi un grani, lespeki. Vandaag is 13 oktober 2024, zondag. Mi e taki un alamala wan bigi, bigi odi èn kuneti, kuneti, kuneti. Odi, odi, odi.